Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikhad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Arisod to the FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Hulyo 15, tuig 2025. Sa gihapon, hinimo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna kag dalaguan karon nga mga balita. Kaso sa aksidente sa dalanon sa probinsya sa Iloilo nagtaas subong tuig suno pa sa Iloilo Police Provincial Office. Samtang Mayor Raisa Trenya sa mag-aobra sa team nga mga monitor sang obra sang Metro Pacific Iloilo Waters agud masolusyonan ang problema sa tubig. Sa iban pa nga matalupang doon kag mga mainit karon nga mga balita, preliminary investigation sa pisanan i-endorse sa FPA o Fertilizer and Pesticide Authority. Samtang 40th founding anniversary sa Tactical Operations Group Regional Office 6 sa Philippine Air Force, Bombo Radio ginkilala bilang media partner. Samtang bangod sa gaway sa pasahero dispatcher ginbuno sa konduktor sa banwa sa Miagaw. Lone District Congresswoman Jam Baronda may sabat sa pahayag ni Mayor Inday Raisa Trenya sa June. Inikunobanwa sa mga proyekto nga ginapatigayon sa talatapan sa Iloilo Lone District Office. Sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office, nga mo nagtugas ang baha sa pila ka mga barangay sa distrito iya sa Mulo. Pacquiao various fights sa Domingo na. Bantayan ang live update sa diri sa Bombo Radio Iloilo. Kag sa aton siniya nga mga kabombo sa palabuton sining Sabado, Hulyo 19. Ang aton siniya nga market draw sa second week sa Swerte sa Palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Hiwato naton sa may Santa Barbara Public Market. May drop box na kita nga pahamtang dira sa may merkado publiko sa banwa sa Santa Barbara para nga sarang ninyo mahulugan sa inyo sining mga entries. Ano pang ginahulat mo? Maghimo na sa mga entries kang ihulog dira sa Dropbox naton nga ginpamtang sa may merkado publiko sa banwa sa Santa Barbara sa kundiin inidampi. Bantayan lamang diri kay patpat naton ina sa aton man sini nga pagpangalagan. Speaking sang Swerte sa Palengke 2025, balde-balde pa premyo na may cash pa 8 million pesos nationwide ang premyo nga iga panghatag. Gusto mo lang nga mangin kasubong sa aton sininapulo ka mga draw participants o kung na market draw winners nga nagpaton sa cash kag balde nga mayara sa unod nga grocery goods. Gusto mo ba lang nga magadaog sa aton sini nga mga pahampang sang cash prize? Gusto mo ba lang makatilaw sa mga pasampol sa aton sini sponsor products? Lakip na ang Gardenia. Magpadulong lamang sa banwa sa Santa Barbara sa palabuton sining Sabado sa ila sining merkado publiko. Gusto mo bala nga mangin isa sa mga studio draw winner nga magabaton sang dalaguan sining premyo? Third prize sa 3,000 ka pesos, 4,000 sa second prize, 5,000 sa first prize. May 3 pa ka consolation prize winner nga magabaton sang tag-1,000 ka pesos kada isa. Kung gusto mo ina nga kapalaran, maghulog sa imo sini madamo nga entries para dako man imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini nga week number 2 sa Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio kag Star FM. But wait, why di na nagatako pang aton sini nga iga panghatag sini nga premyo? Kay gaman mayara kita sang special draw kani magbantay Lunes sa tugto Biyernes tutok gidiri sa palatuntunan sa mga palatuntunan sa Bombo Radio Iloilo. Kay basi ikaw na ang masunod sini nga pagalawagon nga magadaog sang
Limited edition nga radyo. Wala na lansang sa isa lamang kaistasyonan. May LED light flashlight subong man. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Rechargeable pa. Bisan din pwede mo madala. Kag sarang nga makasagap ini sa nga istasyonan sa nga radyo. Kay wala ini malansang sa isa lamang iya ka radio station. Now, sa aton sini nga mga kabumbuhil, why ikaw iya nga makapamati sa naluyagan sininimo iya nga istasyonan sa FM? O, tikon FM lang, Star FM na. 99.5 Star FM. Kon balita, impormasyon kag drama, diri ka sa Bombo Radio 837 kHz sa inyo sini nga mga radio dial. Plus 500 pesos cash, pamliti lang na yung 500 pesos. Sus Maria, kag-usip ka damo sang papremyo sa Swerte sa Malengke 2025 sa Bombo Radio kag Star FM. Gani ano pang laulat mo, was-wasi na dirahimo sa imo cinema entries. Detalye sa mga nagapuna kag dalkuan karon nga mga balita inyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Momoray sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Ari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Martes, ika-15 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines, ang Department of Justice siwalang mas tumitibay pa ang mga isinasagawang investigasyon at case build-up sa pagkawala ng mga sabungero kasunod ng nagpapatuloy na search and retrieval operations dyan sa lalawigan ng Batangas. Dating Negros Oriental Representative Arnie Teves Jr. naman pisikal na dumalo at humarap sa arraignment kaugnay sa kinasasangkutan niyang murder case. Ilang bahagi ng Northern Luzon ianig ng 5.8 magnitude na lindol. Abangan ang mga update sa ating Bombo Network News maya-maya lamang. Sa international news naman, US President Donald Trump nagbabala ng mas mabigat pa na sanctions sa mga bansang bumibili ng langis sa Russia. Samantala bilang ng nasawi dahil sa heatwave doon sa Spain, pumalo na sa mahigit 1,000. Sa ating naman balitang palakasan sa mga fans ng Pinoy Olympian boxer na si Yumer Marcial, all set na raw ito para sa undercard fight kasabay ng Pacquiao Barrios fight. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo at mga kastar nation, iyanig ng lindol ang ilang bahagi ng Northern Luzon itong bago magtanghali at 5.8 magnitude ang naitala dyan sa ilagang parte ng Luzon kaninang bandang alas 10 ng umaga. Ang sentro ng lindol ay natagpuan mga kabombo sa layong 29 na kilometro hilagang kanluran ng pasukin dyan sa Ilocos Norte at may lalim ito na 27 kilometro na may pinagmulang tectonic activity. Narito mga kabombo ang ating mga instrumental intensities na na-detect ng mga pasilidad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Intensity 4 ay naitala dyan sa Claveria, Cagayan at maging sa San Nicolas at Salsona dyan sa Ilocos Norte. Maging ang Sinait at Vigan City dyan sa Ilocos Sur ay nakapagtala rin ng Intensity 4. Intensity 3 naman sa Gonzaga sa probinsya ng Cagayan at Intensity 2 sa Bangued Abra, Piña Blanca sa probinsya ng Cagayan at Narvacan dyan sa Ilocos Sur. Habang Intensity 1 ay naitala naman sa Candon sa Ilocos Sur at maging sa Ilagan, Isabela. Wala pa mga kabombo na naitatalang kumpirmadong ulat ng napinsala, nasawi o kaya ay nasaktan dahil sa naturang pagyanig. Gayunman ay posible pa ang mga aftershocks kaya't asahan ang iba pang mga update hinggil sa naturang lindol. Kinumpirma naman ng National Bureau of Investigation na wala pa itong natatanggap na anumang ebidensya kasunod ng pagkakarecover ng hanggang sa 10 sakos sa Taal Lake. Ayon kay NBI Forensic Science Research Services Assistant Director Dr. Romel Papa, unang naatasan ang kanyang opisina na makipag-ugnayan sa Department of Justice bago ang isinagawang diving operation sa Maylawa. Kinalaunan ay pinapuntaan niya ang kanyang team sa may dive site nitong nakalipas na Biyernes upang magbigay ng forensic assistance sa mga na-recover na bagay. Bagamat nakapagbigay niya sila ng kinakailangang assistance sa naturang araw, sa kasalukuyan ay wala pa anyang natatanggap ang NBI na anumang uri ng ebidensya mula sa mga na-recover na sako. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni NBI Forensic Science Research Services Assistant Director Dr. Romel Papa. Ang order po sa amin is to provide for forensic assistance. So, yun po ay namin tatanawag. Ayon kay Director Papa, bagamat tiyak na may sapat na kagamitan ang Philippine National Police para isailalim sa forensic examination ang mga na-recover na bagay mula sa lake bed, nakahanda pa rin ang NBI na magbigay ng tulong sa pulisya. Gayunpaman sa kasalukuyan ay hinihintay pa rin anya ng kanilang opisina ang order mula sa DOJ para sa anumang opisyal na papel ng forensic unit ng NBI sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Samantala, bagamat nagtungo ang kanyang team sa dive site nitong nakalipas na linggo, nilinaw ni Papa na hindi mismo ipinakita sa kanila ang nasa loob ng mga naiangat na sako. As regards po sa involvement ng NBI, ang order po sa amin is to stand by for forensic assistance, and that is if they will get in touch with us formally to give help, willing naman po kami, willing po ang NBI, pero maghihintay po tayo ng order from the Department. Inyo pong napakinggan si NBI Forensic Science Research Services Assistant Director Dr. Romel Papa. Kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kuha pa tayo ng mga pag-uulat kaugnay ng naturang mga development. Sapagkat ang Department of Justice ay tiwalang mas tumibay pa ang mga isinasagawang investigasyon at yung case build-up dahil dyan sa pagkawala ng mga sabungero na patuloy na iniimbestigahan ng ating mga otoridad. Alamin natin ang mga follow-up dyan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na tiwala itong mas tumitibay na ang isinasagawang investigasyon at case build-up hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, tiwala ang kagawaran na mayroong magandang pinatutunguhan ang kanilang pag-iimbestiga kasunod ng pagtutulungan kasama ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno.
Ito ay buhat rin daw nang simulan na ang ikinasang search and retrieval operation sa Taal Lake, katuwang ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police. Ngunit aminado naturang kalihim na hindi ganun kadali ang isinasagawang investigasyon sapagkat anay ang tubig sa lawan ng Taal ay malabo kaya't hirap sisirin ng mga nakatalagang technical diving team. Sa kabila nito ay kanyang tiniyak naman na kanila pa rin itong ipagpapatuloy kasabay ng inaasahan pang karagdagang tulong mula sa bansang Japan. Nakikipag-ugnayan kasi ang Department of Justice sa naturang bansa upang humiling ng mga kagamitang maaaring mahiram para mapadali o makatulong sa isinasagawang operasyon sa Taal Lake. Kaugnayan ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Tumitibay naman. At talagang hindi naman ganun kadali yung panahon pa. Tsaka nakita nyo naman yung mga nakuha yung video, malabo talaga ang tubig, hindi ganun kadali mo. Pero, we persevere. Kaya nga, I expect the Japanese government to give us, to meet with us in the next few days. Pero kung makikipag-usap sa atin galing sa embassy nila, tungkol Dagdag pa niya, maraming mga kaso ang kanilang pinag-aaralan pa na posibleng may sampa sa mga suspect na sangkot o nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Kung saan kanya pang ibinahagi na ang ikinasang search and retrieval operations ay kaugnay sa mga impormasyong ibinahagi ni alias Totoy o Julie Dondon Patidongan. Narito muli ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. maraming cases yan inaano pa namin, it can be murder, it can be kidnapping, it can be a violation of international humanitarian law, it can be a violation of 1951. So marami kami ini-explore dyan na possibilities. Yes, we're going about generation of Patidongan in the moves that we are asking the authorities, Coast Guard and the Navy to search. Ito yung in accordance with the knowledge that we have. Kaya naman dahil rito, nagpasalamat si Justice Secretary Remulla sa mga ahensya ng gobyerno na siyang katuwang ng kagawaran upang maipagpatuloy ang masusing investigasyon. Ating pakinggan ang kanyang naging pahayag. And we are very grateful for the cooperation being given to us by the Japanese government. But of course, our own government, DOST, ang DNR, yung iba't ibang opisina natin dito sa gobyerno, tumutulong lahat. It is the whole of government approach. Sir, Coast Guard, militar, lahat tumutulong. Bombo Dennis, Bombo Ever. Sa kasalukuyan, mayroon ng 5 sako ang matagumpay na na-recover ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng Taal Lake. Kung saan isinasailalim pa ito sa mga pagsusuri upang matukoy ang mga laman nito at kung sakaling mga buto ng tao ay plano itong i-match sa DNA samples ng kaanak ng mga nawawalang sabungero. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, partikular sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of using information. Basta Radio, Bombo. Sa gitna ng paglutang ni alias Totoy at tuluyang pagtukoy nga sa pangalan ng mga pulis na umano'y dawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero, nakakatanggap pa rin umano ang National Police Commission o NAPOLCOM ng mga fillers o pahiwatig na nais din nilang tumistigo. Ayon kay NAPOLCOM Executive Officer Rafael Calinisan, ilang araw nang nakakalipas ay mayroon nang natanggap na fillers ang komisyon. Ngunit lalo pang dumami habang lumalalim ang ginagawang investigasyon sa kaso, lalo na sa pagkakadawit ng maraming mga pulis sa naturang issue. Inaasahan din ng komisyon na lalo pang madaragdagan ang matatanggap na fillers ngayon at nagbanggit na ng pangalan si alias Totoy. Iginiit ng NAPOLCOM Chief na bagamat marami ang nagnanais na maglahad ng kanilang salaysay, kailangan din anyang aralin ang lahat ng kanilang mga testamento upang magamit sa investigasyon ukol sa pagkakadawit ng maraming mga pulis sa tuluyan ng pagkawala ng mga sabungero. Ilan nga sa mga nagpadala ng fillers ay una na ring nakaugnayan ng komisyon. Pagtitiyak naman ni Atty. Calinisan sa mga nais pang lumantad, nakahanda ang komisyon para magbigay ng seguridad sa bawat isa.
Anya lahat ng matatanggap na testimonya mula sa mga may alam sa naturang kaso ay welcome sa Napolcom. Aaralin anya nila ang bawat isa at susuriin kung mayroong mga magagamit sa gumugulong na investigasyon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Dumalo si dating Negros Oriental Representative Arnulfo Arnie Tevez Jr. sa nakatakda nitong arraignment o pagbasa ng sakdal na isinagawa naman ngayong araw pasado alas 8 huyan kaninang umaga. Kung saan ay personal o pisikal na iniharap ng kanyang kampo ang dating mambabatas at ito ay kaugnay ng pagbasa ng sakdal para sa kasong may kinalaman sa pagpatay o murder. Ito'y buhat nga ng obligahin ng Manila Regional Trial Court Branch 15 ang dating mambabatas na dumalo at ipresenta nito ang kanyang sarili ng aktwal dyan sa hukuman. Kaya't mula sa kanyang pagkakapiit sa loob ng Annex 2 ng Bureau of Jail Management and Penology dyan sa Camp Bagong Diwa, diyan sa Bikutan Taguig ay inihatid siya tungo naman sa Manila City Hall. Habang suot naman ito ang bulletproof vest at Kevlar helmet upang magbigay proteksyon sa kanyang buhay. Bagamat Manila Regional Trial Court Branch 15 ang siyang may hawak ng naturang kaso, sa Branch 16 ito isinagawa sapagkat isinasailalim pa pala sa pagsasaayos ang pasilidad ng naturang sala at para na rin makapagbigay ng mas maayos na pagganap ng mga proseso para sa nasabing arraignment. Sa isinagawang pagbasa ng sakdal, muling iginit ng dating kongresista ang kanyang karapatan at tumangging magpasok ng anumang plea. Dahil dito'y mismong ang korte na ang siyang nagbigay ng not guilty plea para sa dating mambabatas. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Tevez. Itong araw pong ito ay dinala po physically si former Congressman Tevez dito sa hukuman nga. Ito po ay branch 15, ngunit nakigamit po sila ditong hukuman or session hall ng branch 16 para mas maluwag. Kasi physical nga po yung presensya ni Congressman Tevez at marami siyang kasama mga security escort, so kailangan medyo maluwag. Na-array na po siya, he refused to enter a plea, so a plea of not guilty was entered on his behalf by the court as per the rules of court. And then, humiling po kami na paalisin na po siya, pabalikin na sa detention area for his own security at saka para hindi rin magulo yung court, hindi puno ng mga armadong kalalakihan. But pre-trial is now proceeding. Tinigyan ni Attorney Ferdinand Topacio, abogado ni Representative o dating Representative Arnie Tevez Jr. Sa kabila nito ay may mga kinakaharap pa rin itong si Tevez na iba pang mga kaso, yung patong-patong na reklamo na may kinalaman sa pagpatay, illegal possession of explosives and iba pang mga kaso may kinalaman doon sa mga pangyayari dyan sa Negros Oriental. Kuha po tayo ng karagdagang report mula dyan sa Malacanang. Unmodified opinion ng Commission on Audit sa pondo ni Vice President Sara hindi nangangahulugan na walang anomalya sa paggastos ayon yan sa dalawang mambabatas. Kaugnay niyan may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Hindi umano mabubura ng unmodified opinion ng Commission on Audit sa financial statement ng Office of the President o Office of the Vice President ang naging pagkwestiyon kung paano ginastos ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte ang pondo nito. Ayon kina Manila 3rd District Representative Joel Chua at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na hindi dapat malinlang ang publiko sa paniniwalang ang isang unmodified o unqualified audit opinion ay nangangahulugan na tama ang ginawang paggastos ng pondo. Binigyang diin ni Chuan ang mga isyong binanggit sa impeachment complaint ay nakabatay sa mga nakatotohanang inilatag sa mga pagdinig sa Kongreso at sinuportahan ng mga ulat ng Commission on Audit. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Joel Chua. Sa akin po paniniwala, hindi po. Dahil paano po nila ipaliliwanag kung paano nila ginamit o ginasta yung 125 million in 11 days. Kahit naman po hindi tayo auditor, kahit hindi naman po tayo COA, tingin ko naman po, hindi naman po kinakailangan maging matalino para masabi na wala, no, ito may problema o wala. Si
Sinang-ayunan naman ito ni Representative Ridon ang mga pahayag ni Chua at ipinaliwanag ang technical na kahulugan ng audit opinion ng Commission on Audit. Paliwanag ni Ridon na ang unmodified opinion or unqualified opinion ay yung financial statement ay inihanda para sa lahat ng material aspects in accordance sa applicable financial reporting framework. Ibig sabihin, sumunod ka lang doon sa framework kung paano dapat ino-audit ang ahensya. Binigyang diin ng mambabatas na ang opinyong ito ay hindi nangangahulugang walang irregularidad na natuklasan sa mga hiwalay na aksyon ng Commission on Audit. Giit pa ni Ridon, hindi ito ibig sabihin na yung notice of disallowance ay hindi na nag-e-exist. Anya, yung 73 million na pinapasauli ng Commission on Audit sa Office of the Vice President ay pinasasauli pa rin hanggang sa mga araw na ito. Pakinggan natin si Representative Terry Ridon. Paggamit po ng mga safe houses. Ang pinag-uusapan natin sa safe houses dito, ang presyo ng upa parang presyo ng upa sa mga exclusive na mga village, sa mga condo sa BGC. 450,000, 500,000 per month. No? So, I'm quite certain yung po mga safe houses na alam po ng mga intelligence and law enforcement personnel po natin, parang hindi naman ata ganun. Yung pong upa sa ganito po mga klase ng mga Muling iginiit ng dalawang mambabatas na ang mga red flag na ito ay dapat masagot sa impeachment trial sa Senado at hindi dapat gamitin ang audit opinion upang ilihis ang atensyon sa mga pangunahing issue ng pang-aabuso, maling paggamit ng pondo at kawalan ng pananagutan sa paggastos ng pera ng taong bayan. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Naniniwala si Manila Representative Joel Chua na walang dapat na ikabahala sa hakbang ng Korte Suprema kaugnay naman sa mga petisyon laban sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos na atasan nga ng Supreme Court ang Senado at Kamara na makapagsumiti ng dokumento at paliwanag kaugnay naman ng dalawang petisyon na layuning pigilan ng impeachment trial. Ang nasabing petisyon ay inihain ng kampo ni Vice President Sara Duterte at isang grupo ng mga abogado mula naman sa bahagi ng Mindanao. Giit ni Representative Chua, walang inilabas na temporary restraining order ang Korte Suprema kaya't dapat lamang na tumuloy ang proseso ng impeachment. Sumang-ayon dito si Bicol Saro, Representative Terry Ridon na nanawagan na simula na ang paglilitis sa lalong madaling panahon. Ngunit may mga kabaligtaran umano sa naging pananaw naman ni University of the Philippines Law Professor Paulo Tamase at dating senador at ngayon ay kinatawan na si Representative Leila De Lima. Ayon sa kanila, maaaring gamitin ng Senado ang hakbang ng Korte Suprema bilang dahilan para naman ipagpaliban ang impeachment proceedings, bagay na ikinakabahala ng ilang sektor. Babala naman ng Union of People's Lawyers in the Mindanao ay posible raw na bahagi lamang ito ng estratehiya ng kampo ng mga Duterte upang patagalin pa ang proseso. Kinumpirma naman ni National Police Commission Executive Officer Rafael Calinisan na inaaral na rin ng komisyon ang posibleng kaugnayan sa pagitan ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng isyu ng missing sa Bungero. Unang lumutang ang naturang issue kahapon matapos na ibunyag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pinag-aaralan na ng ahensya ang posibleng kaugnayan ng umano'y death squad sa ilalim ng drug war at sa pagpatay sa mga nawawalang sa Bungero. Ayon naman kay Attorney Calinisan, bagamat may ibang mga personalidad na pasok sa naturang issue, inaaral nila ang posibilidad ng pagkakadawit ng mga pulis, kapwa sa missing sa Bungero at sa drug war at maging sa death squad. Sa looban niya ng 2 linggo, paninilbihan bilang pinuno ng komisyon, pinapaimbestigahan na niya ang lahat ng mga krimen, mga anomalya at iba pang maaaring kinasasangkutan ng mga pulis, tulad na lamang ng police abuse bilang bahagi ng paglilinis sa hanay ng pulisya. Sa kabila nito, hindi rin isinasantabi ng NAPOLCOM ang posibilidad
na sa huli ay wala ring kaugnayan ng drug war at death squad sa mga missing sa Bungero. Ngunit iginiit ni Atty. Calinisan na kailangan pa rin itong imbestigahan upang matunto ng lahat ng aspetong bumabalot sa isyu ng missing sa Bungero. Sa ngayon, hindi pa niya maaaring ilabas ang mga inisyal na impormasyon ukol sa kontrobersyal na koneksyon sa pagitan ng dalawang malalaking isyu. Ngunit tiniyak naman ng abogado na magiging patas ang ikinakasang pagsisiyasat. Umaasa rin ang NAPOLCOM chief na kasabay ng pagkakalantad ng pagkakakilanlan ng mga pulis na umano'y sangkot sa missing sa Bungero ay lulutang na rin ang iba pa na posibleng may kaugnayan sa naturang issue. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, standby ang atin hong himpilan dyan sa Northern Luzon. Mamaya may mga update tayo hinggil doon sa naitalang lindol. Dako muna tayo dyan sa bahagi ng Senado sapagkat ito namang pag-aksyon ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno laban sa online gambling ay welcome development para sa ilang mambabatas. Alamin natin ang ulat ni Bombo J.C. Galvez. Arawang gastos, welcome development para sa ilang senador ang pag-aksyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno laban sa online gambling sa bansa. Pinuri ni Senadora Pia Cayetano ang Department of Information and Communications Technology sa kanilang konkretong hakbang upang panagutin ang mga content creator na nagpo-promote ng illegal na online gambling. Inutusan na niya ang ilang influencers sa pamagitan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na tanggalin ang mga materyales na may kaugnayan sa sugal. Ikinalugod din ng Senadora ang naging hakbang ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na tanggalin ang lahat ng billboard at public nationwide na may kaugnayan sa sugal sa buong bansa. Sinabi naman ni Senador Sherwin Gatchalian na isang malaking hakbang tungo sa responsableng paggamit ng digital services ang layunin ng Bangko Sentral ng Pilipinas na higpitan ang mga patakaran sa pagbabayad para sa online gambling. Anya, ang pagtatakda ng limitasyon sa arawang gastos, oras ng paglalaro at paggamit ng biometric verification ay makatutulong upang mapigilan ang lumalalang kaso ng pagkalulong sa sugal, lalo na sa mga kabataan. Umaasa naman si Senador Risa Ontiveros na magkakaroon ng sariling regulasyon ng mga kumpanya, partikular ang mga malalaking kasino dahil hindi biruan niya ang mga buhay na nasira at pwedeng masira dahil sa online gambling. Git nito, hindi na sapat ang pagsunod lamang sa batas, kundi kailangan na rin ng pagkakaisa. Samantala, sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi naman ni Senador Raffy Tulfo, hindi siya konforme na i-regulate ng online gambling kundi total ban. Ayon sa Senador, kahit na pinatatakbo ng PAGCOR, dapat na ipagbawal ang online gambling dahil maraming kabataan, partikular mga estudyante ang nalululong dito. Now here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old, 9 years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog. Hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na raw muna yung ads sa mga online gambling. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Muling nagbanta si US President Donald Trump ng panibagong parusa laban sa mga bansang patuloy na bumibili ng langis at iba pang produkto mula sa Russia. Ito ay kasunod na rin ng anunsyo ng Amerika na magpapadala ng Patriot missile system sa Ukraine. Ayon kay Trump, ipapataw ang tinatawag na secondary sanctions kung hindi papayag si Russian President Vladimir Putin sa 50 araw na tigil putukan. Ayon sa ilang eksperto, layunin ng hakbang ni Trump na bigyan ng matinding pressure ang Russia na patuloy na kumikita mula sa oil exports sa China at India. Ikinalugod naman ito ng pamahalaan ng Ukraine, subalit may ilang nagdududa sa tunay na motibo ni Trump na dati ay kilala sa pagiging maingat pagdating sa tulong militar sa Kiev. Paliwanag naman ng Pangulo ng Amerika na nagbago ang kanyang posisyon matapos umano siyang madismaya sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Russia sa kabila ng peace talks. Nagbigay din si Trump ng 50 araw na palugit bago ipataw ang mabibigat na taripa at parusa.
Samantala, nagpapatuloy pa rin ang digmaan sa Ukraine na ngayon ay nasa ika-4 na taon na, kung saan nasa 20% pa rin ng teritoryo nito ang kontrolado ng Russia. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, iniulat ng Spain's Environment Ministry na mahigit 1,180 katao ang nasawi na sa loob ng 2 buwan dahil sa matinding heatwave. Ang mga pagkamatay ay naitala mula Mayo 16 hanggang Hulyo 13 ng taong kasalukuyan. Karamihan sa mga biktima ay edad sa 65 pataas, kung saan mahigit kalahati ay kababaihan. Ang mga rehiyon sa hilagang bahagi ng Spain, tulad na lamang po ng Galicia, La Rioja, Asturias at Cantabria na karaniwang may malamig na panahon ang pinakaapektado. Sa panahong ito, 76 na red alerts na para sa matinding init ang inilabas kumpara sa walang kagayang abiso noong mga nakalipas na taon. Ayon sa mga eksperto, ito ay bahagi ng isang exceptional thermal episode na may hindi pangkaraniwang pagtaas sa temperatura at malaki ang epekto sa kalusugan ng mga mamamayan doon. Sa mga karagdagang balita, iisyuhan ng National Police Commission ang summon ang mga pulis na idinadawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Yan ay upang mabigyan ng pagkakataon ng mga ito na maipaliwanag naman ng kanilang panig. Itong Lunes nga mga kabombo ng opisyal na maghain ng complaint affidavit ang whistleblower sa kaso na si Julie Patidongan alias Totoy, kung saan ay pinangalanan na niya ang ilan ho sa mga isinasangkot doon sa pagkawala ng mga sabungero. Ang kay National Police Commission Vice Chairperson at Executive Officer Attorney Rafael Calinisan ay kailangan muna nila na makuha ang kasagutan ng mga respondents sa akusasyon laban sa kanila, kaya't padadalhan ng mga ito ng orders o kaya ay summons. At nilinaw naman ni Attorney Calinisan na kabuuang 18 pulis ang kabuuan ng mga binabanggit ni alias Totoy sa kanyang affidavit, kung saan ay 13 dito aktibo pa rin sa kanilang serbisyo habang 5 naman ay na-dismiss na sa serbisyo dahil sa mga kinasasangkutang kaso. Sa pagharap ni alias Totoy sa publiko ay isiniwalat din niya ang mga pulis na sangkot umano sa pagpatay sa mga sabungero at may mga tagapagligpit din sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Iginit naman ang National Police Commission Chief na sasailalim pa sa masusing verifikasyon ng lahat ng mga isiniwalat ng whistleblower na si alias Totoy sa kanyang complaint affidavit, kasama na ang affidavit ng kanyang mga kaanak at pati na ng mga nawawalang sabungero. Sinubukan na ng Philippine Coast Guard ang kakayahan ng Remotely Operated Vehicle o ROV sa nagpapatuloy na pagsisita sa Taal Lake. Unang dinala ang mga ROV sa naturang lawa sa pagnanais ng PCG na mapadali ang paghahanap sa mga labi ng pinaniniwalaang itinapon na mga labi po ng mga nawawalang sabungero dun sa lawa. Kaninang umaga ay nagsagawa ang Philippine Coast Guard ng testing sa kakayahan ng mga remotely operated vehicles sa mismong search area at sinubukang gamitin sa pagtunton sa mga kahinahinalang bagay sa lake bed. Ayon sa PCG, hindi na muna papayagan ang mga kagawad ng media na sumampa sa platform boat habang isinasagawa ang operasyon. Inaasahan naman na ilalabas ng Public Affairs Service ng PCG ang ilang official footage mula sa isinasagawang pagsisid gamit ang mga remotely operated vehicle. Ang naturang opisina ang tanging otorisado nga na maglabas ng mga video documentation. Samantala, nakatakdang muling ipatupad mga kabombo ng Commission on Elections ang maagang oras ng pagboto parehan sa mga kabilang doon sa vulnerable sector. Yan ay para sa nalalapit na 2025 barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon nga sa resolution number 11154, sinabi ng poll body na maaaring bumoto ang mga senior citizens, buntis at mga persons with disability at alas 5 ng madaling araw hanggang alas 7 ng umaga sa kanilang mga itinalagang voting centers. Magsisimula naman ang regular na oras ng pagboto mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng
ng hapon. Batay nga sa resolusyon, layunin nito na maging mas maayos, ligtas at accessible ang pagboto para sa kanilang mga vulnerable sectors. Una-una nang ipinatupad ang kalintulad na hakbang para sa early voting nung nagdaang halalan nitong buwan ng Mayo at inaasahan na magiging tuloy-tuloy na ito sa mga darating pang halalan. Kuha pa po tayo ng karagdagang report. Nasa mahigit po 5 milyon na nakabinbin o backlog ng mga plaka nalutas na ng Department of Transportation at ng Land Transportation Office. Kaugnay niyan may nakalapang report si Bombo Isa Cotoner. Inanunsyo ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon na tuluyan nang natapos ng Land Transportation Office ang backlog sa motorcycle plates na inabot ng 11 taon. Sinabi ni Dizon na natapos ng produksyon ng nasa mahigit 5.4 million mga plaka at kuya na itong ipinapamahagi sa iba't ibang district offices ng LTO upang maibigay na sa mga motorista. Hinimok niya mga motorista na i-check ang status ng kanilang plaka sa website ng LTO Tracker upang malaman kung kailan ito maaaring makuha o maipadala. Simula ngayon, bahagi na rin ng eGov.ph app ng DICT ang LTO Tracker para mas madali itong ma-access ng publiko. Target ng LTO na may pamahagi ang lahat ng natitirang plaka bago matapos ang buwan ng Oktubre. Officially, we are here to announce we have already produced 5.4 million motorcycle plates, which effectively eliminates the backlog. So as of now, wala na tayong backlog sa motorcycle plates. Right now, those plates are right now being distributed. Na-produce na yung plates, natapos na. No, minadalian ng nila Asek Vigor, nila Yusek Mon, nila Edie Greg. Itong past couple of months, minadali nilang matapos yan. Tapos na ang 5.445 million plates at yan ngayon ay sa kasalukuyang dinidistribute na sa iba't ibang district offices sa buong bansa. Samantala, iprinisinta din ngayong umaga ni Dizon ang 4 na individual na nahuli dahil sa paggawa at pagbebenta ng mga peking plaka. Ayon sa kalihim, nahuli ang mga suspect sa isang entrapment operation ng PNP-CIDG sa San Ildefonso, Bulacan nitong Sabado. Ibinebenta umano ng grupo ang mga peking plaka online sa presyong 1,200 pesos bawat isa. Ito ay mas mataas kumpara sa orihinal na plaka ng LTO na nagkakahalaga lamang ng 450 pesos. Ipinakita rin ni Dizon ang pagkakaiba ng tunay sa peke. Mula sa malayo, halos pareho ang itsura, pero kapag tinignan ng mabuti, makikita ang kaibahan sa gamit na materyales, sukat at disenyo. Dagdag pa niya, walang impormasyon na lumalabas sa QR code ng peking plaka. Binalaan ni Dizon ang publiko sa panganib ng ganitong gawain. Bukod sa panlilinlang, ginagamit pa umano ang mga ito sa krimen gaya ng kidnapping, pagnanakaw, pagpatay at mga riding in tandem. Kakasuhan ng mga suspect sa kasong syndicated production of counterfeit plates. Iniimbestigahan pa kung may mga opisyal mula sa LTO na posibleng kasabwat sa illegal na operasyon. Tiniyak ng kalihim na kanilang hahabulin at pananagutin ang lahat ng sangkot sa paggawa ng mga peking plaka, pati na rin ang kanilang mga protektor. Yung matte yung finish nito, ito medyo glossy. No, makintab, glossy. Tapos yung material, kita mo, di ba? Iba. Pero visually, kung malayo ka, mahirap ma-determine eh. Di ba? So yun, no? At pati yung thickness, no? Tsaka yung yung size, medyo mas maliit ito. Napansin nyo? Medyo mas maliit ito. So, malapit siya, pero kung malayo ka, hindi mo mapapansin. Pero upon closer examination, makikita mo talaga yung peke sa urig. Again, uulitin ko, no? Itigil nyo na to. Kasi talagang hindi namin kayo papalampasin. No? Kagaya nung nangyari dito sa San Ildefonso, Bulacan, hindi namin kayo titigilan. So, itong mga kakasuhan na itong mga to, makukulong itong mga to. Mula sa LTO lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of new information. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga Kastar Nation, nagkaroon ng pag-aalala yung ilan sa mga kababayan ho natin dyan sa Ilocos Sur dahil dun sa naitalang 5.8 magnitude na lindol. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Acting Governor Ryan Singson with our reporters dyan sa Bombo Radio Vegan. Please come in!
Check natin muli mga kabombo at mga ka-Star Nation ang ating linya mula ho dyan sa Ilocos Sur area sapagkat kung makikita ho ninyo dito sa aking background ay marami yung naglabasan sa mga gusali at may mga takip pa sa kanilang ulo dahil nga nag-aalala doon sa naramdaman ho nila na pagyanig. Initially kanina nai-report ho natin yung 5.8 magnitude na lindol. So balikan ko yung linya mula dyan sa bahagi po ng Ilocos Sur sapagkat importante makuha po natin yung update at manggaling dun mismo sa mga otoridad na nakasasaklaw dito ho sa mga paglalabas ng kautusan, direktiba, mainam ho at sila mismo yung makapagbanggit kung ano yung saklaw ng mga direktiba kung meron man para ho sa ating mga kababayan. May kalakasan ho yung pagyanig at hindi lamang dyan sa Ilocos Sur area, maging Ilocos Norte part ay naramdaman din ho ito at maging sa mga karatig na probinsya dyan sa norte o dyan sa Northern Luzon region. Ito ho yung patuloy natin tinutugay-gayan dahil bagamat initially wala hong naiulat na nasawi o nasaktan, ay inaalam pa ho natin yung mas malalim na mga development hinggil dito. Kunin natin ang Bombo Radio Vegan. Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, mapalad tayo ngayon dahil makakapanayam natin ang acting governor ng probinsya ng Ilocos Sur, si Governor Ryan Luis Singson. Itong ang nangyaring lindol ay may suspension ng klase at meron mga balita na nagpanit daw yung mga ibang estudyante. Gov, pagkatapos po ng lindol kanina, kumusta po yung assessment ng provincial government of Ilocos Sur po? Magandang hapon po sa inyong lahat. As per advice po ng PDRMO ng Ilocos Sur, wala naman pong heavy or damages ang probinsya. Pero nag-alala lang po kami dahil sa mga estudyante na nasa school pa nagkaroon ng mga panic attacks. Siyempre, natakot po yung mga bata. So meron rin yung mga iba na meron DOB, yung difficult of breathing. So, naisip na lang ho ng PDRMO na i-advise po kami na isuspend na lang po yung mga klase sa private and public schools itong July 15. Itong hapon, so canceled po lahat ng klase ngayon. Sa monitor po natin, meron daw po yung mga madami talaga na pumunta sa mga municipal health offices. Na-accommodate po ba lahat ng mga estudyante na nagpanik, mga nahilo or wala bang injured as of this time, Magov? Opo, kung maalala niyo po, almost 3 years na po yung huling malakas na earthquake po dito sa Ilocos Sur. I think it was also July 27 po noon. So talagang naiintindihan po namin na may trauma pa yung ating mga kabataan dito sa Ilocos Sur. So ganun po yung nangyari and pag may mga itong disaster naman ho, ready naman po lahat ng mga rescue teams natin. So na-mobilize na po silang lahat. And as of the report, nasikaso naman po natin lahat ng mga kababayan natin po dito sa Ilocos Sur. Bombo Dennis? Okay, nice ko lamang maitanong kay Governor yung monitoring nila doon sa mga structural integrity kumusta naman ho so far ang feedback sa inyo ng mga tanggapan na nakakasaklaw ho dito para sa mga struktura lalo na dyan sa pinakang sentro ng lalawigan ng Ilocos Sur? Po, dito po sa syudad ng Vigan, naitalaga po yung intensity 5. As of now po, wala po naman na damages ang nangyari po dito. At nagre-report naman po yung mga municipalities. As of now po, wala pong mga damages. Okay, with that, thank you so much, Governor. Yes, sir. Okay, yan, Bombo Dennis ang ating magigipang panayam sa acting governor dito sa Ilocos Sur, si Honorable Ryan Luis Singson. Mula dito sa Bombo Radio Vegan, ako si Bombo Mark Yusua Kabasan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, nakausap po natin with the acting governor ng Ilocos Sur, si Governor Ryan Singson. Dito sa mga karagdagang update, kaugnay ng naitalang lindol dyan sa bahagi po ng Northern Luzon. 5.8 magnitude na lindol yung atin hong na-monitor batay sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantala,
This is Bombo Radio Philippines. #1 most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Bombo Police Report. Ito naman mga kabombo, dyan sa bahagi ng Cordillera Administrative Region, nasa halos 30 pamilya. Katumbas ho ito ng 117 individuals ang kabilang ho doon sa nawalan ng tirahan dahil sa malaking sunog. Alamin natin ang update mula dyan sa Bombo Radio Baguio. Nasa 27 pamilya o 117 katao ang nawalan ng tirahan matapos masunog ang kanilang mga tahanan sa Purok 6, Barangay Gibraltar, Baguio City kahapon. Ayon kay City Social Welfare and Development Officer Liza Bulayungan, karamihan sa mga nasunugan ay pansamantalang naninirahan ngayon sa kanilang mga kamag-anak habang ang iba ay nananatili sa Gibraltar Evacuation Center. Bilang tugon, agad na mahagi ng tulong ang lokal na pamahalaan kabilang ang emergency shelter assistance na nagkakahalaga ng 20,000 pesos para sa bawat may-ari ng tuluyang nawasak ng bahay. Kasama rin sa ipinamahagi ang family food packs, hard kits at mga kumot. Narito ang pahayag ni Ramon Soriano, isa sa mga residente ng Purok 6. Pauwi na kami dito, magtawag kami ng kasama namin na magbuhat ng tangki sana. Nagsisigawan na sila, susunod na yung mga bahay. Yung bahay, wala na. Wala kahit isa. Personal namang nagtungo sa lugar si Department of Social Welfare and Development Cordillera Regional Director Maria Katbagan Aplaten upang tignan ang lagay ng mga apektadong residente at maghatid ng karagdagang suporta. Sa panig naman ng Bureau of Fire Protection, sinabi ni Senior Fire Officer 1 Lloyd Ashley Furigay na pasado alas 9 ng umaga nang matanggap nila ang tawag ukol sa sunog. Umabot sa second alarm ang sunog bago ito tuluyang napula. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng insidente. So yun nga po, may tinawag sa ating residential fire mga around 09:07 AM. And yun nga po, agad tayong nag-respond din na para makita. And then pag-approach natin, nakita natin na medyo malaki na po yung apoy. And yung mga nasusunog po ng mga bahay sa light material po yung gawa. Kaya po medyo mabilis ang pag-spread ng apoy sa ibang bahay. And yun nga po, na-contain naman natin siya. At around 10:20 na i-fire out po natin siya, umabot po ng second alert. So as to sa kung ilan yung estimated cause of damage, iniimbestigahan pala ng mga investigator natin. And origin and cause of fire, inimbestigahan pa rin ng mga investigators para po matukoy natin kung anong pinagmulan at saan nagmula yung apoy. Yun lang sir, inimbestigahan pa natin kung ilang bahay yung nasunog kasi magkakadikit po yung bahay. So we will have to do and coordinate din po tayo sa CSWD. Samantala, nanawagan si Grace Mayos, Barangay Kagawad ng Barangay Gibraltar, ng donasyon para sa mga naapektuhang pamilya. Bukas ang kanilang barangay hall para tumanggap ng pagkain, tubig, damit, hygiene kits, medical support at mga materyales para sa muling pagbangon ng mga nasunugan. Meron mang mga damit, yung mga damit sana na ready to use, yung mga walang mga damage, ganyan. Tapos more kung underwears man, yung mga brand new, ganun po. Saka slippers, kitchenwares and utensils, mga ganyan. Marami din namang binigay ang DSWD region, pati sa dito sa CAR, saka Baguio. Pero syempre kulang pa rin yun sa dami nila. Mix yun kasi may mga bata, may baby pa, adults, ganyan. Saka senior. Meron pang PWD. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Mula dyan sa Baguio, dako naman tayo dyan lamang po sa may karatig na lugar sa La Union dahil meron pong 2 lalaking nasawi matapos tamaan ng kidlat sa naturang lalawigan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye mula sa Bombo Radio La Union. Dead on arrival nang may sugod sa La Union Medical Center ang 2 lalaki mula Santo Tomas, La Union matapos silang tamaan ng malakas na kidlata habang sila ay naliligo sa dagat sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Lawrence Canuelas, tagapagsalita ng La Union Police Provincial Office, kinilala niya ang mga biktima na sina Antonio de la Cruz, 51 years old at John Rex Asaldo, 21 years old, parehong residente ng Barangay Bilacod, Paumbong, Bulacan at kasalukuyang namamasukan bilang fish pond caretaker sa Barangay Narbacan, Santo Tomas, La Union. Ayon sa ulat, nangyari ang insidente sa tabing dagat sa nasabing lugar habang naliligo ang 2 biktima at nang kalaunay pansamantalang sumilong sa cottage o kubo sa tabing dagat nang biglang tumama sa kanila ang malakas na kidlat. Ang nakakabit na solar panel sa bubong ng kubo ay nakikitang rason ng mga otoridad sa pagtama ng malakas na kidlat. Samantala, nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko na iwasan muna ang outdoor activities at manatili sa loob ng tahanan tuwing malakas ang ulan, kulog at kidlat upang hindi na maulit ang naturang insidente. Nagkaroon nga po tayo ng insidente ng electrocution by lightning sa barangay Nambacan sa may mga gilid ng dagat wherein naliligo po yung 2 biktima which is 51 years old and 21 years old po na dayo po sa naturang lugar. Immediately naman tinakbo natin sa hospital yung ating mga barangay officials doon including responded officers na police officers. So, ibang arrival po na naitakbo dun sa libre ko ng doktor na patay na po yung mga 2 biktima. Ang eksklusibong panayam kay Police Major Lawrence Canuelas, Public Information Officer ng La Union Police sa Provincial Office. Yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachor, and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! May 3 sasakyan hong involved dun sa aksidente dyan sa lalawigan ng Bohol. May naitalang nasawi at meron ding mga sugatan. May update ang Star FM Cebu. Nagsagawa ng Kadaugan Caravan o Victory Day Caravan ang Armed Forces of the Philippines sa isang mall sa Mambaling, Cebu City kahapon, araw ng Lunes, Hulyo 14, 2025. Ang nasabing event ay ang pag-commemorate ng hukbong sandatahan kasama ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno katulad na lang ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Visayas at ng Cebu City Government sa pagkapanalo ng bansa sa arbitral ruling noong 2016 kung saan nagbibigay ito ng merito sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. May mga naganap na mga dance and musical festivity, photostatic displays at exhibition kung saan pinapakita ang mga detalye ng impormasyon para West Philippine Sea, mga aksyon ng gobyerno sa pagtatanggol sa ating soberanya at displays ng kanilang mga kagamitan, partikular na ang mga issued long firearms ng ating mga sundalo. Ito ay naglalayong na mapaabot sa publiko ang kasarinlan ng bansa sa patuloy na pag-aangkin sa bansang China sa nasabing teritoryo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kang Colonel Rodel Tag, ang Group Commander ng 3rd Civil Relations Group ng Armed Forces of the Philippines na sinasaysay nito na kada Hulyo 12 simula noong taong 2016 ang kanilang pag-commemorate sa arbitral ruling victory ng Pilipinas kung saan ito ang pinakaunang serye nila na dumating sa Cebu upang ibahagi sa mga Cebuanos ang pag-alala sa makasaysayang pangyayari. Pinagdiriwang natin yung tinatawag nating landmark victory wherein every 12 of July, nag-start kasi ito noong 2016. This is actually 9 years ng commemoration natin but this is the first time na it's not only being commemorated in Cebu but nationwide. This is actually last 2 days ago wherein ito yung panahon, ito yung petsa kung saan yung Permanent Court of Arbitration sa Hague, Netherlands ay nagpalabas ng rulings na yung West Philippine Sea ay pag-aari talaga ng Pilipinas. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Yan mga kabombo yung ulat ukol doon sa Victory Caravan at inihatid yan sa atin ng Bombo Radio Cebu. Samantala ngayon naman, yung update doon sa nangyaring aksidente sapagkat may naitalang nasawi at meron ding mga sugatan sa pangyayari ho. 3 sasakyan na involved. May report ang Star FM Cebu. Nasawi ang 59 anyos habang nagtamo naman ng maliliit na galos ng 2 driver sa nangyaring banggaan sa Sitio de Laan, Poblasyon, Kandiay, Bohol. Nakilalang nasawi na si Noro Ampong at sugatan naman ang 32 anyos sa driver nito na kinilalang si Alice Go, residente ng Purok 8, Poblasyon, Kandiay ng nasabing lugar. Habang 2 sospek ay kinilalang si Alice Boy, 52 anyos, construction worker at residente ng Barangay Panas, Kandihay, at ang driver ng dump truck na si Alice Dong, 35 anyos, residente ng Barangay Bayong, Gindolman, ng nabanggit na lugar. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Captain Marvin Ching, ang Chief of Police ng Kandihay Municipal Police Station, inihayag dito na papunta sana ng public market ang dalawa nang biglang bumangga sa mga itong isang motorsiklo mula sa National Highway. Base sa isinagawang investigasyon at sa salaysay ng mga testigo, napag-alaman na wala umano suot na helmet at langus sa alak si Alice Boy na resulta ng mabilis na pagharurot ng motorsiklo nito. Sinabi pa ni Ching na sa lakas ng impact ay tumilapon si Ampong sa kabilang linya ng Municipal Road kung saan ng mga oras ding iyon ay minamaneho ni alias Dong ang dump truck nito mula sa Barangay Bayong, Gindolman. Dagdag pa na hindi umano napansin ng dump truck driver ang biktima kung kaya't aksidente umano nasagasaan nito ang pateng ulo ng biktima. Agad namang isinugod sa Kandihay Community Hospital ang biktima, ngunit idineklarang itong dead on arrival. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Kandihay Municipal Police Station ang 2 sospek at posibleng maharap sa kasong may paglabag sa Article 365 o ang reckless imprudence resulting in homicide. Payo naman ito sa mga motorista na huwag magmaneho ng kahit anumang sasakyan ng nakainom at siguruhin na maayos ang kondisyon ng sasakyan nang sa gayon na maiwasan ang ganitong klaseng aksidente. Kaya yung payo namin sa lahat ng mga driver, sana safety first talaga. Magsuot ng helmet, kung magmotorsiklo man, magsuot ng safety gear, para naman, kawawa naman kasi yung mga taong nadadamay na. Kaya, dapat magmaneho talaga nasa ayos talaga at sundin ang batas trapiko. Mula sa lalawigan ng Cebu, ito si Star DJ Kylie Cristal, and this is the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Boom Boom! Tayo ng mga karagdagang ulat mga kabombo, yung transport sector ay mariing tinutulan ang pagbubukas muli ng consolidation para sa mga jeepney. Ang Department of Transportation hinikayat naman na muling pag-aralan ng naturang programa. May naging panayam ang Bombo Radio Rojas. Mariing tinutulan ng transport sector ang pagbubukas muli ng proseso ng consolidation para sa mga pampasaherong jeep, kasabay ng panawagan na pag-aralan muna ito ng Department of Transportation bago ito ipatupad ng tuluyan. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Ginoong Elmer Foro, ang lead convener ng No to POV Phase Out Coalition, iginit niyang hindi ito tunay na solusyon sa problema ng modernisasyon ng pampublikong transportasyon. Ayon kay Foro, tila ginagawang technicality lamang ang pagbubukas ng consolidation process upang maipilit ang phase out ng mga traditional na jeep. Aniya, hindi nito sinasagot ang mas malalim na isyu ng kabuhayan, utang at kawalan ng suporta sa mga tsuper at operator. Binatikos din ni Foro ang kakulangan ng konkretong plano para sa mga piktadong tsuper, lalo na ang kawalan ng subsidiya at alternatibong kabuhayan. Git niya, ang dapat ay isang makatarungan at demokratikong proseso ng modernisasyon na hindi nagsasakripisyo ng kabuhayan ng libo-libong Pilipino. Dagdag pa niya, tuloy ang kanilang panawagan sa gobyerno na isantabi muna ang implementasyon ng jeepney phase out at seryosong pakinggan ang mga hinaing na mga nasa sektor ng transportasyon. Matagal na namin hinihintay yung pangako ni Secretary Dizon na i-rehistro yung lahat ng mga traditional jeepneys, consolidated man o unconsolidated. But then hanggang sa ngayon ay wala pang lumabas na MC, bagkus ang lumabas lamang ay department order mula sa DOTR mismo na nagsasaad nga ng pagbubukas muli sa consolidation, but then exempted dito yung mga more than 60% na ng mga ruta ang nakakonsolidate
at saka yung may mga LTTRP na lugar gaya ng Iloilo City, Bacolod City at Kabangkalan City. So sa tingin namin tungkol doon sa DOTR department order ay wala ring mabuting idudulot ito sa part ng mga operators natin, lalo-lalo na sa mga traditional jeepneys, dahil nga hindi nalulutas yung problema sa consolidation talaga. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Darren Salomeo Henson. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Mga kabombo, yung Israeli government at militar may matinding tensyon at bangayan dahil daw sa magkaibang pananaw sa plano na pagtatayo ng humanitarian city para yan sa mga Palestinians dyan sa Gaza. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nagkakaroon ngayon ng matinding tensyon sa pagitan ng gobyerno ng Israel at ng militar nito kaugnay sa kontrobersyal na plano na magtayo ng isang kampo o humanitarian city para sa mga Palestinian sa Timog Gaza. Tinutulan ito ng Israel Defense Forces at tinawag ng dating punong ministro na si Ehud Olmert na tila isang concentration camp. Ang kampo na ipinanukala ni Defense Minister Israel Katz ay itatayo umano sa pagitan ng hangganan ng Egypt at ng tinaguriang Mona Corridor na kontrolado ng Israel. Ayon kay Katz, layunin ng kampo na pansamantalang ilipat ang nasa 600 Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at maaari pa rin ho ninyong matunghayan ang mga programa at mga balita, lalo na yung mga impormasyon na nais po ninyong balik-balikan. Pwede ho yan sa pamamagitan ng ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging yung Facebook Live. At dyan nga sa bahagi po ng Visayas, matutunghayan ang mga programa sa pamamagitan ng ating mga AM and FM stations, yung mga Bombo Radio stations at Star FM stations. Sa bahagi po ng Iloilo, mapapakinggan at mapapanood via Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi po ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa parte ng Central Visayas, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa bahagi ng lalawigan ng Capiz, nariyan naman ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Pero doon sa parte ng Aklan, ang matutunghayan natin ay Bombo Radio Kalibo. Habang dyan sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Kester Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Subong adlaw ang ginatalana ni Mayor Inday Raisa Treñas sa pagpakigsapol sa Department of Public Works and Highways. Ini bangod man sa mga ginpalabot nga reklamo sa iya sang mga pumuluyo kag mismo personal nga ginpanulungan gilayon sa aton sining alkalde ang lugar sang Balantang, Buntatala, Kamalig, Lanit kag Tagbag kag ginlantaw ang sitwasyon dito. Natukiban nga nagalabot sa 3 tubtob 4 katapak sini ang baha kag santo sa pahayag ni Mayor Inday Raisa. Ini nagikan man sa mga reklamo sa pumuluyo ginatudlo diri nga ang kabangdanan sa pagbaha kay Santo Anay way gini kuno ginabaha ining mga barangay o ining partikular nga lugar. Ang ginatudlo diri nga rason sa pagbaha amo ang mga proyekto sa idalom ni Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Sa may Halanduni, isa man ini sa mga kabangdanan kuno dira. Sa aton sini nga mga kabombo. So, ano ihan ang pahayag diri sang kongresista sa aton sini nga mga kabombo sa nasambitan sini karon iyang statement nagikan sa aton sini nga alkalde to refresh sa aton sini mga kuturan. Yari bala ang pahayag ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ang isa na ka problema ang baha, no, nagkadugid ko tugilayon sang baha sang Sabado. After lang paglubong kay Attorney Hill ng diretso ko tugilayon sa Balantang. Ikaduwa na ni natabo this year. Bala niyo may project na daang DPWH ang aton Lone District Office. Kung gusto niyo may videos ko di gani isang tanan nga tao gililibi sila, ma'am, first time ni nga nabaan kami. Kadugay-dugay na ko di nga pumuluyo tungod lang na isang proyekto nila nabaan kami. Ang iban hasta tagahawak, ang iban taga-abaga. Tungod lang na sa project nag-cause dayon baha. Amo na pala kisa ginambalta lang politika, ginapolitika. Wala ta ning ginapolitika. Gusto talang para sa pumuluyo naton ang insakto. Wala nyo naan. Isang bata, wala mi kami ginabaan. Kada ulan, ginabaan kami. Balaan ko ganda ang ginabatsyag sang isa ka ginabaan. Una, sulod baha, pangakot ka. Kadua, sulod na tubig. Hulat ka mo manaog. Pagulat naman ka mo panaog, ano naman, mangsaga naman ka mo. Labhan nyo naman tanan yung nga gamit. Isa na kasi manang obra na naman. Nga, hindi man na magmalatanan yung nga bayo dayon. Ang worst kung may layon. Ang layon, katatlo mo bala laban.
Ti ang iban kung layon nga tiga, habuhi mo gid. Ako yung gabat sa gid ko sa mga nabaan. Ti, kung nga for how many years why ginabaan, nga tungod lang ni sa proyekto nagulpi nagbaha. Ano ang problema? Dapat makita ang problema. One time, sang first time nagbaha na, this year nagadto ko gilayon sa Kamalig. May relief ops kita to. Ang mahatagan, 20 lang. Pero, isa kagatos pa tong pamilya dito sa likod. Hindi sila kapanaog. Kaya taga-abagan. Kailan na ni masulbar nato? Kung gabi, matabo. Kailan naman kung gabi, delikado. Hindi ta masalbar. Kabuhi na niya ang problema sunod. Amo na nga patawag naton boss ang DPWH kay para maklaruhan ano ni ang kinubra kag nga nagkos ini sang baha sa mga 5 ka barangay diri sa syudad sang Iloilo. Deriwavit sa ton sini nga mga kabombo ang statement ni Mayor Inday Raisa Treñas. And as of the latest, gin-reschedule ining meeting kay nagpamanila si Engineer Al Fruto. But nevertheless, sa ton sini nga mga kabombo, although ay mamensionar din ni Mayor Raisa nga project ini ni Congresswoman Jam Baronda, direkta siya sining opisina, but inang mga proyekto dira is identified under the Iloilo City District Engineering Office. So therefore, sa inalom ina sa mga proyekto ni Congresswoman Jam. No? Kag para nga pamangkuto naton direkta ang kongresista yari sa karon sa aton sining linya live via Viber si Lone District Representative Julian Jam Baronda. Congresswoman Jam, si Bombo Jam ini live ikaw sa Bombo sa Utumayng hapon. Maayong hapon, Bobochang, kag among gid sa mga palangga naton nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ang masambat ko lang, ahay. Ahay. Oh, tinanong nga wala kabalo si Mayor taya gali nga nagabaha dira. Sang pila na ya katuig o pila na kadekada. Oh, ang unang rason nga nagabaha dira. Kaluoy man. Oh. Ang proyekto ni Congresswoman nga sabat sa kinahanglan sang pumuluyo nga maayo sus amo pa nabuhat may sala. Kung aton basahon ang post sang anay kapitan sang pila ka tuig nga ang lawaan 8th Street halin sang una mga kabataan kung mag-ulan gapang sag-a kay para kuno mga puyo mga isda, pangdakop nila. Kung akon madumduman sang 2019, ang taga-reklamo, ilabi na gid si Mami Contreras nga pastora sa Lawaan 7. Kay grabe ang baha. Tagpila na kuno katuig nga reklamo niya sa DPWH Engineering District before sang 2019. Wala gid kuno masulbar. Pila na kuno kabalik-balik, baha gyapon. Sang nagpungko si Congresswoman after sang pandemic, gintutukan ina naton, ginpunduhan ta ina dahil especially sa Lawaan 7 sa Balantang. Kag subong, ini nga tuig may 3 gina-implementar para nga maglusot ang tubig. Ginsolusyonan ta na ha, dekada, wala masolusyonan. Subong solusyonan naton. Now that I'm free, I have the freedom sa palang katuig. At least matagaan ta solusyon. Tagaan tagida solusyon ang baha sa pila ka dekada nga wala masulbar. Kayo makaluluoy tugod ang tawo. Especially kung ang layon, haboy mo na lang ginibayo mo, hindi mo na naya malaban. Especially kung tungang gabi, ayhan matabo, basi magkalamatay. Kaluluoy ang pumuluyo sang barangay, Balantang, kag 5 ka barangay nga wala gid masolusyonan sang pila ka tuig. Subong lang nila nakit-at. Pero luyag ko lang ipahibalo,
nga masolusyonan na ina. Kay may padayon nga proyekto kag inimplementar dira ang DPWH Engineering District nga para maglapos sa metropolis ang tubig. Kaya amo na siya buhaton naton nga outfall. Sa pila ka tuig way na outfall. Wala dala may nagpangita ni Diyos dira nga para masulbar ang problema dira. Ahay, makaluluoy. Dapat siguro hibaluon gid ang storya. Hibaluon ang history before you pinpoint a finger to someone who has been there in the city nga dira nag-eskwela nga nag-SK president kag nakita ko gid ang problema. Now that I have the freedom sa palang katuig to solve the problem, to be the solution, ipalhit nyo sa ato, pasilipat ka mo, anong palang katuig sa pwesto. So, mga palangga kung kauturan, di ka mo magkabalaka, kabalugid ang balantang harop kung anong gugma nga ginhatag ni Kong Jamjam. Ang una nyo gin request is panamion ang gym, buhaton evacuation center. Wala pa natapos isa katuig. Nagbata kay kinanlan gid kay ang ato ni health center, pila ka barangay ginaserbisyuhan. Di kun mag-ulan, grabe ang baha. So kinanlan pa sa kaon. Why? Pagid isa ka tuig, nangayo, pagid sila another ga building pagid para sa ilang session hall. Ang dira nga area, eleksyon kung sa wala, na-elect si Congresswoman as first Congresswoman, may baha na dira. Now that I have the freedom, sa palang katuig, give me the time. Be patient. Nga tagaan ta solusyon. Hindi ko ni matapos ang last term ko. Buhaton ko ni. Compare sa pila ka dekada nga wala matagan solusyon. Kung doon na notice ko gina, doon nagalingi-lingi, may stiff neck ikaw, nagalingi-lingi kinagi mo sini nga ulo kag gina to. Doon ako conscious man ako kay doon nagtiko liog. Siguro kaysa sa lingi-lingi mo ka pamati, para sa lingi-lingi nakapamati, siguro lingi-lingi ka man kis ano. Ay, si why man sang diferensya sa liog mo kong? Do wala man do okay ba man kagina, aga pa man ko nag-exercise, aga pa man ko nagpilates, wala man problema. Siguro taranan ka lang kay isa ilabi na gid ko mga bagay-bagay nga hindi ka maturan bala. So this is something that before we speak, kinahanglan eligible kita. Before, we know we need to listen to our people, but we need also to understand kung ano ang history. Kibalaan mo, ang pumuluyo nag-rely sa aton. Isa ta lang niya ka-istorya, basi, makapikto, hindi lang niya sa aton, but isig naton ka pa rin nga tao. Pras lang ni bala nga ginambal mo nga, ang hambal to sang piyak balay ko, ang rason nga nalatnan siya sang COVID, kay tungod nga nagkadto sa iya balay. When in fact, wala gali. Tamo man nga isang baha. Imbes ngang baha alin sang una, ginhambalan lang siya kuno nga way gidaga baha. Naghibi pagani kuno sa video. Bao Diyos ko, Lord. So that simply shows, siguro nga wala gid makatuan sa panahon siguro tag-ululan. Kay kung kabalo ka ko tag-ululan, babalaan mo da ang draya sa may Lawaan 8, dira nga area, nagabaha ginadira. Simpo kupong pa, pila na kadekada. Ang But Lawaan, now, this I can guarantee you, solbaron ta na ang problema dira sa Lawaan. Kay ginumpisahan ta na ina, kag tapuson tagid ina, kagabay pa nga hindi lang tani, no? Pagpabudlayan ang mga papilis sa iban dira. Kag subong we are waiting na lang sa request kinato sa Metro Pacific, sa Metro Police, kay tungod nga ila na sang drainage ang aton buhaton nga outfall. So gapangayo kita sang lisensya sa ila, so may mga proper documentation na lang kay para paubra naton dira sa ila para mangin solusyon sa baha sa dira sa barangay Balantang. Again, reiterate ko, next time let us be certain kung anong cause sang baha. Kay kung ako ang leader, kung makita kung ginhambal sang pumuluyo kang hindi sakto, i-correct ko na siya daan so that hindi naton mapituhan ang mga ahensya sa gobyerno nga nagatingwa man implementar sang project para masulbar ang problema naton ilabi na gid ang baha sa syudad sang Iloilo.
Aha. Kung ang ginatumod nimo nga si former punong barangay, amo ni si former punong barangay Jerel Ahilles. Yes, kanina na-post siya. May no, post ka. Basahon ko Yes. kung good PM sa tanan. I just want to clear the recent post regarding sa barangay Balantang nga project ni Kong Jam nga may reklamo nagabaha ang tupad nga barangay kag 8th Street Lawaan subdivision tungod sa project. I-correct niya nga ang location ara sa National Highway. Una, wala na flooded ang 8th Street kay may mga manhole dira nga gin-construct. In fact, ginpasag-ahan pa na sa mga bata sa Balantang, as what you said kagina, para makakuha sa mga puyo, pantat, haluan. Bangod ang 8th Street, catch basin sa halos tubig sa street, sa 7th Street, dira nagakanto pakanto amon duta ginumhan. However, bangod sa construction sa mga new houses sa 8th Street, ang tanan nga manhole na dula na tumpukan, amo ning imo ginatumod, natumpukan ang mga manhole gali dira. Kong, that is why nga Kabalo ka. Yes, kabalo ka, Bombo Cham. Ang aton syudad has been a very progressive city. Considering that they've been in service for more than decades, kinahanglan ni baluon ta, and we need to exercise due diligence, especially sa mga constructions ng houses, construction of subdivisions, na kinahanglan unahon tagid ang provisions ng drainage. Dira naton makitaan, actually ginapasudyuhan naton subong ang bilog nga syudad, apisar nga may ara ina sang feasibility study nga gin-conduct ang DPWH ang 2017. Amo na ginsunod naton pagpungko naton, kay pa-update na lang naton kay Ridso na nag-study, pa-update na ina sa Iloilo City Engineering District DPWH. That is why tungod sa expertise nila, gintawag ang mga stakeholders para may baluan kung anong solusyon. You know what, people sa barangay, hindi man nila sila mismo ma-stress out gid kundi naghalin. Balaan mo may mga technical nga mga bagay, especially sa low-lying area or kita nga sa below sea level, hindi ta mabalaan kung tanawon ta lang sa aton mga mata. But with the expertise coming from regional office, coming from the DP Engineering District, so makitaan kag may baluan. So amo ni nga after before sang election, gintutukan ta na nga pagkatapos election, we need to present that to Secretary of the Department of Public and Highways. Ginpresentar ko ang ginbuhat sang district. Ginbisitahan na ina pila ka beses. Ginmalupa-lupadan pa na drone para makita ang 5 ka barangays. Kadamo sa mga problema, but again, amaton ta sulbaron sa 4 ka dekada nga wala masulbar. But magabalik ina sa kada barangayan, especially sa mga construction sa mga bag-o nga mga balay, sa subdivision o kung sa diin man. So we need to exercise due diligence. Kay imposibleng hindi na mabalaan. Subo nga aton obo dira, halin ina sa district sang Iloilo Engineering District si Mamavi, balaan niya na tanan nga problema sa flyover, balaan niya man ang flyover. So I don't think na mabudlay ni para sa aton. All we need to do, ihakos, i-welcome ang pundo, nga ginpangidlayan ni Kong Jam-Jam, nga sa pila ka tuig, wala matagan solusyon ang problema sang baha, kay para makabenefit ang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. I am here in Manila because nagapagtingwa man ko gyapon nga madugangan ang pundo para sa problema sa pagsulbar sa mga baha sa syudad sang Iloilo. Because I really believe with proper consultation, proper mga pagpangayo sang bulig sa departamento, i-presentar ang problema and the solutions, tagaan kagid sang pondo sang gobyerno. So remember, hindi iniutang ang mga project ni Kong Jam-Jam dira sa Barangay Balantang. Pila na ka milyon nga naglabot na dira 70 million, 80 million. Pagkatapos that will benefit sa pumuluyo kag even neighboring barangays kan isa dira nga ginakayo amo inang health centers. You know what? Gusto ko lang gid pabutsyag sa DPWH nga pirmi ko gina-instill sa ila
hindi kita magsalig sa conventional way nga pangdinumaan. We need to adapt to change. And we need to make sure that any structure that you will be building dapat makatest ina sang 20 years more. Kanugo ng kwata sa gobyerno, projekan mo 3 million, after 3 ka tuig, go back. We'd rather choose to have this multi-year projects kay para pag matapos, it will benefit the constituency, hindi lang barangay officials. Kung you made mention, makapila ka beses kagina or makapila ka beses kagina nga mahimo mo na ni subong kay hilway na ikaw, may freedom ikaw. Sa unano ka pugong sa imo tukungaw? Basta, one thing I'm sure, I have the freedom. It's been a year. Kinahanglan talang i-deliver sa pumuluyo ang mga pangako naton nga matudtuod sa nagligad ng eleksyon, ang pagsorbal sa problema ng baha, ang pagtapos sa mga evacuation centers para hindi na magamit eskwelahan, ang pag-improve sa health services and social services, ang pagsolbar sa problema sa pila na katuig na kakulangan sa supply sa tubig, solusyonan ina dapat naton. And I want to focus sa mga bagay, ilabi na gid ang paghatag sang panimalay, kapag hatag man sang oportunidad sa mga ehensya sang gobyerno nga matagaan man sila sang appreciation and ma-motivate man sila to be the best sa ilang respective nga departments. Alright, kung balantang, buntatala, kamalig, lanit, kag tagbak, haro, 5 ini siya ka mga kabarangay ngati suno kay Mayor Inday Raisa nga amuning ginpalabot nga reklamo sa mga pumuluyo nga baha bangod nga may project dira kuno ang Iloilo City District Engineering Office. So ini nga mga proyekto ongoing kag anong mapasalig naton abi or matag naton assurance sa mga apektado sini ang pananglitan mag-ulan liwat hindi na sila mag-suffer sa kamusin na kanalom sini nga tubig. I'm wondering nga ginapalhit nila sa aton nga bago pa lang ito sa servisyo. Wala pa taga ni isa kadikada. May pala tapos ang aton nga 9 years, no? Well, I would like to inform everyone nga ang ina ng mga kabarangayan, prioridad naton ina. Makita nyo da may access road, makita nyo da may ginumpisahan ni dira kag padayo na dira ang mga drainage project, kag may ara pa na gani nga mga seawall. And just yesterday may 150 million kita gintingwa para naman sa lanit padiretso dito nga road para nga at least malusot dito sa circumferential. Well, ini mga bagay-bagay this had been done years way back. Nga subong lang ini. Naumpisahan ta na ina actually. Magapadayunon ta ina, kag kinahanglan ta puson ta to address sang flooding. Makaluluoy giman dira ang barangay Kamalig. So una gadulong ta dira sang mga balas bato para lang hindi sila maglapotsak. Kabalo ng kapitan dira, kabalo man na sila kung anong proyekto ginahatag ta tuig-tuig. Well, in fact, may ara kita gani da first ever volleyball court sa Kamalig. May ara man kita dadayon sang Beach Valley nga court. So ina look forward na sa mga volleyball enthusiasts naton kay ina ang mga barangay gina-focus naton nga matagaan tas na other activities. All right. Ang sa barangay Buntatala, well, under sa region ang pila ka project dira, amo pa na sa una ang akon nga gina-contest, no? Siguro discuss na naton kag patpatuna naton sa iban nga panahon because this is something that you need to know para at least makabalo ang aton nga pumuluyo kundi nag-emanate ang problema dira. But definitely wala na nag-emanate kong jam-jam kay ginasunod naton ang feasibility study, ginasunod naton kung ano ang sarang naton mabuhat kay para nga matagaan naton solusyon. Well, actually ginrepa-survey na naton ang 5 nga barangay para at least maklaruhan kag mahibaluan ninyo kung ano gid ang problema.
So amo nang dapat kay maluoy ako kung kisa sa mga empleyado naton sa DPWH. Sometimes they are managing 80 projects. Kisa kung ara ka sa site, ipatawag mo, usik sang chimpo, pwede man na naton sa sulat. Then sa sulat, pwede man na eksplikar or call for a Zoom conference so that it would take only 15 to 20 minutes so that they have still more time. Ang aton nga project manager, ang aton nga construction manager, ang aton nga engineer, project engineer, ang maintenance, ang district engineer naton. So, ang pinaka-importante siguro, makabalo kita sa problema and makabalo kita sa solusyon. Hindi pwede nga tunan lang ni Permi. We need to act on this right away. Again, siling ni Mayor Raisa, makaluluoy gid ang pumuluyo kung magbaha, ilabi na gid kung kagahon, anong matabo, kayang kabuhi ang madula. Because of that, yes, I agree with you. That is why we need to work as a team to make sure that the programs and projects are being implemented. And that programs and projects that are being implemented, ginasunod with transparency. All right. Sige, with this information, kag sa Tiyempo, Congresswoman Jam Baronda, ma'am, thank you so much and good afternoon. Madamo hini salamat pang Butcham sa paghatag sa aton sa kaygunan sa mga palangga nato nga pumuluyo sa 5 ka barangay, Barangay Balantang, Takas, Kamalig, kag Muman Buntatala. Rest assured, si Kong Jamjam hindi magatulog. Si Kong Jamjam magapadayon lupat diri sa Manila, balik sa Iloilo, pamatian ka mo on weekends para masulbar naton pangitaan pundo ang inyong mga problema. Ang solusyon, action, hindi studyohan. Salamat, may hapon. God bless you, that's Iloilo. All right. Deriwavit si Long District Congresswoman Jam Baronda. May mga silib ton sini nga mga tinaga nga ginbuyan si Kong Jam. Ang hambal niya sa ton sini nga mga kabumbo. Sinya ti naluoy siya kay Mayor Inday Raisa kay daw it seems like nga ang punto sini duway kabalo sa ton sini nga mga kabumbo. No? Nga halin payasan to nagabaha na dira sa may area sa Balantang, sa may lawaan area sa ton sini nga mga kauturan. Tapos hambalya sinya ti hambal ni Congresswoman Jam kain nyo lang kumalasan tsansa kay subong may freedom ako tingin pa mangkot ko sa ano na namin mo Kong Jam sa freedom na makapila mo gin ka beses nga gin liwat-liwat nga may freedom na ko subong makahimo na ko makahulag na ko anong butsilingon ni Kong Jam sa freedom nga makapila niya gin ka beses nga liwat-liwaton no sa aton sini nga mga kabumbo. Hambal pag ini Kong Jam sinya ti balaan ko na dang history kay ti diri ako ya nag-eskwela, nag-SK Federation President, so on and so forth. No? Ti ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live, no? Ti laban-laban subong you are reading between the lines. Kung anong butsilingon ni Congresswoman Jam Baronda. Kag nagalingi-lingi ang iya sining ulo, tingi pamangkot ko sa sikono kong sakit ang liog mo, no? Duduay man ko, no? Pero sa last part sa interview, naglingi-lingi pagidliwat ang ulo si ni Kong. Oh, ano man may ginamimik si Kong, tawo. But ang isa lang ka punto nga mambal naton may tinutuyo nga kayuhan. Kaya ti, hambalya, let us work together mo. Ti si Mayor Inday Raisa Treñas, gusto ya masulbar man eh. Ti, why not abi, tsak ko na. Ang aton sini nga Mayor, ang aton sini nga Congresswoman, buligay, obra, hapo solusyonan mga problema sa syudad sa Iloilo. Di ba? Kung nagabatsyagid si Mayor Inday Raisa Treñas sa sitwasyon sa mga nabahaan, si Congresswoman Jam gabatsyag man.
Pero may mga pitik yapon si Congresswoman Jam. Sa ti, ako niya, way pa matapos ako 9 years. Gapangita na kita sa mga pamaagi, solusyon sa mga problema sa mga pumuloy sa barangay. Yating ibanda, pila na kadikada ka panerbisyo. Sino naman ang ginasibit ni Congresswoman Jaman? Oh? Ikaw nga nagpamati, ikaw nga nagalanta sa Facebook Live, sa YouTube channel. Sino yan ang ginasibit ni Congresswoman Jam Barunda? Oh? Sa aton sini nga mga kauturan. Sa problema sa may area sang lawaan, siguro mas mayo kung sa sunod naton nga mga public affairs program, malabot naton, no? Anyway, kung gusto man lang yan ni Cap Jerel Ahilles, why ginsang problema, former punong barangay Jerel Ahilles, sarang ginaton niya nga malabot, no? Para nga makuha taman ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung ang punong barangay pa, ang former punong barangay pang paistoryahon, sa iya sini nga pagplastar, sa iya sini nga post, sa iya social media account, nagbaha man lang ina dira. Bangod sa mga ginpampatindog sini iya nga mga pamalay, particularly mga subdivision. Nga kung saan ang mga manhole dira nga existing, nag-extinct na kumbaga do kasubong sa mga dinosaur bla, nga nagkradula na kay manti pinangtampukan. So ining mga proyekto suno kay Congresswoman Jam, amo ni ang pagpaniwa man nila sang solusyon. Kag ang ila sini nga outfall is dito pakadto sa Metropolis. Nga ginahikot naman ina subong, agod nga ti may ara sila sang nagapangabay sila nga panugutan nga dito pagwaon ang tubig sa aton sini karon nga mga kabumbo. Oh. Ti basi kon with the help from the local chief executive nga mapadasig ini sa aton sini nga mga kabumbo agod nga masolusyonan sa labing madaling nga panahon ang problema sa mga pumuluyo sa Balantang, Buntatala, Kamalig, Lanit, kag Tagbak, kalipay ina sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. 32 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Pagbalik naton na banwa, istoryahan ta mga balita kaga impormasyon ang Iloilo Police Provincial Office, no? Nagpahayag nga ang aksidentes na Lanon Blas probinsya nagtaas naging subong siniya nga tuigo. Kag subong man pila pa ka mga problema diri sang syudad sa Iloilo ining mga pagpangbungkal bla sa mga dalanon, tapos do kasubong nga ginapabayan. That is why nga si Mayor Inday Raiza Treñas mag-obra sang team nga mga monitor kuno sa obra sa Metro Pacific Iloilo Water sa gud masolusyonan ini problema sa tubig. Di isa pag na problema or service sang Metro Pacific Iloilo Water so sa aton sining mga kabombo. Then later on sa aton sining pagpangalagad mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga palatuntunan. Ano man nagatrabaho gid man ang mga opisyal sa probinsya kang Antique, particularly sa mga in charge sa task force. May kantanan sa natabo sini iyang pagpanimaho to sang ginapahayag chemical sa banwa sang Sibalom. Pila na kasimana nagligad preliminary investigation yapo no. Ang sumong pa lang nila i-endorse. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras naton, 34 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025. Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sa Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Wala makalikaw sa aksidente sa dalan. Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming... Mumuraji Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay mayara kita sang winner sa aton sining special draw. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke.
Okay pa sa all right sa aton sini nga mga kabombo, atensyon sa mga taga barangay Tigpawan Road, Kabatuan, Iloilo. Aton sini iyang winner mayara sang proof of purchase nga gardenia. Edad 55 anyos sa liwat taga barangay Tigpawan Road, Kabatuan, Iloilo. Congratulations! Mary Ann Laganya sang Barangay Tigpawan Road, Kabatuan, Iloilo. May 5 ikaw ka oras, Mary Ann, sa pag-claim sa imo sining premyo. Transistor Radio Limited Edition sang Bombo Radio Call Star FM. Wala na lang sang sa isa lamang ka istasyunan. Wala man sini iya na kalansang sa numan nga sahi isang gin tawag sini gin martilyo kung gilambrian dira. No? Kag 500 pesos nga cash. Sa pag-claim sa imo sining nga premyo, Mary Ann Laganya magdala sang at least 5 ka entries, no? Liwat, Ma'am Mary Ann Laganya, congratulations. Imo sini iya nga premyo is transistor radio, wala na lang sang sa isa lamang ka istasyonan, LED light, flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Sa diin mo daloon nga lugar, makasagap gid sang signal sang Radio Plus, 500 pesos nga pamliti mo. Ba pamliti lang 500 pesos kid. Magdala sang 5 ka entries, no? At least 5 ka mga entries. Magdala ikaw para nga ihulog mo na lang din direkta na yun dako pang imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini iyang daily draw or sa daily draw, sa aton sini nga weekly draw or sa palengke draw or even sa aton sini nga grand draw kung saan indalag ko paging mga papremyo nga hulat sa imo. Salamat, congratulations! Mary Ann Laganya, ang proof of purchase niya, gardenia. Nag-standby na si Bombo. Sino nag-standby? Bombo Oms? Unahon taguro si Bombo Jomar kay parang sa mga kabombo naton bala. No? Sa Sabado, speaking sa aton sining swerte sa palengke, sa Sabado, dito kita sa may Santa Barbara Public Market. Dito kita sa may Santa Barbara Public Market. Ti sa mga nagapamangkot, Bombo Cham sa Dindampi sa Santa Barbara Public Market, ang inyo sining nga drop box. Dali lang kay si Bombo Jomar ang bahala nga maghatag sa inyo sang instruction kung sa diin na pahamtang ang aton sining nga drop box sa may Saraga Santa Barbara Public Market. Kay dito kita magapatigayon sa aton sining nga market draw sa Pizza 19 Sabado ina nga adlaw. Dira ka muhulog sa inyo sining nga mga entries. Check tabala si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report please go ahead. Bombo Champ, mahimo na makahulog sang mga entries, no, ang taga Santa Barbara Iloilo kag kaiping sining mga banuhanan para sa ton sining patayonon, no, nga market draw sa swerte sa palengke 2025 balding pa premium na may cash pa sa may Santa Barbara Public Market. So ginapsalamatan naton ang upod man diri sa ato, no, sang local government unit sa pupungunan ni Mayor Dennis Superficial, ang market in charge, no, sang Santa Barbara Public Market kag ang samahin sang PNP naton, no, nga tinagaugyon man sa aton sining patigayunon nga market draw sa nagapamangkot, no, PD gid actually may iban to kay Bombo Champ amat-amat na himo sa ilang sining entries, no, agod nga makahulog sa aton sining drop box. Actually ang aton sining venue sa merkado mismo, no, sa entrance sa merkado sang Santa Barbara, medyo malapad-lapad niyang merkado daan sa Santa Barbara. So timing gid, no, sa mga kabombo naton nga magaupod sa aton sining draw. May drop box kita kung nagatubang ka sa merkado dira gid sa sagwa sa opisina, no, sang market in charge sang Santa Barbara Public Market. Kag may ara man kita, no, sang drop box sa sulod sang merkado. Dra lang gid sila makadto sa may entrance sang fruit section, na may drop box kita nga ginbutang dira sa area. Agod nga ti visible, no, kag mahapos ini nga pangitaon sa mga kabombo naton nga araya sa merkado, Bombo Champ. So, duwa Bombo Jomar aton sining nga drop box sa fruit section kag sa ang isa din sa entrance sa may entrance sa opisina sa opisina sang market in charge. All right. Sa vegetable section may gimbutang ka to wala? Tingob na sila da, no? Tingay na sila da. Adra sa fruit section kay ang fruit section una gid mo. Ang fruit section tupad ya vegetable section.
sa mga kabombonaton sa sulod sang merkado sang Santa Barbara, Iloilo, Bombotsam. Ang iban ko nagapamangkot, may mechanics makita da nun di sa Magkamalaka. Sa sagwa sa aton sini nga drop-box may pagsulundan dira kung paano nila nga mapasunod ang ila sini nga mga permission para ti pag-abot sa Sabado, no? Hindi na sila mangita kundi mahulat na sila nga lawagon ang ila sini nga pangalan. Tilawan taman be ang performance ng taga Santa Barbara kay dumayo kuno man magkanta ang taga Santa Barbara. Barbara? Ti ginhambal mo pa. Saot kang kanta, bantog ang mga taga Santa Barbara, bi mo? Di abagad ang mga kabombonaton, mga vendors, kina-excited na ginto, kaya doon nahidlaw na sila, once a year lang kuno nimo. Mo na nga iban, hindi sila magkamalaka, kay kada tuig, balikan na sila. Wagit problema, ikaw ganito ng pangita, nila kuno mo. Ti kung buslan mo ko sa bumuan ay sod to, sa Sabado, wagit niya kontra Chimpo, Jobs? Bala na galing so amo na no kayang aton malasin no ang iban gopod last year gopod man sila basta makahangaw malang maka dula man blas ang stress sa mga vendors naton Bombotsam sa may Santa Barbara Public Market. So kita ha sa mga kabombonaton sa Sabado sini nga adlaw ko gopod man aton sini nga mga product sponsors sa Swerte sa Palengke 2025 balde-baldeng pa premium na may cash pa. Dalotan lang ni Bombotsam kay subong man sining hapon no tinakabaton dre ang Bombo Radio sa nga certificate of appreciation. Kadungan ini sa ginpatigayon sining 40th no founding anniversary sang Tactical Operations Group Region 6 kon Tug 6 no sa Baydingle Iloilo sang Philippine Air Force. Isa sa kilala ang Bombo Radio bangod nga sa suportaman no sa mga programa sang talatapan no ikaw may mga ara sila sa mga announcements no tinaga set sila sa interview diri sa Bombo Radio, so isama na sa ginakilala karon no bilang media partners Bombotsam. Pakikagutan naton diri ho si Lieutenant Colonel Emerson Banyadera, ang Deputy Group Commander kagasunod sa tungdan dako gid ka bulig no ang Bombo Radio sa tion sa pagkampanya no sa kuno man ang programa nga na implementar sang Philippine Air Force Bombotsam in case kung may mga kalamidad no ti kon naton sinigalan tawon ang mga katapo sang Philippine Air Force isama ni sa palabot sang bulig so naga-transport sang mga relief goods especially sa mga lugar nga ti medyo malayo ang ining mga napatagaan karon sang bulig gamit ang mga kagamitan no ang mga asset sang Philippine Air Force ti magluwas sina no sa paghatag sang bulig sa mga kinanglan especially sa mga naapektuhan sa mga kalamidad. Nakahanda man sila no sa pag-secure sang aton sini karon nga mga soberanya no sang aton sini nga palibot. Isa man ni gani karon ang gina-monitor Manila ang mga aktibidad karon sang bulkan dito sa may kanlaon bla no ti gamit man ang asset man sa Philippine Air Force agod nga mapadasig no ang pag secure no kon pag monitor sang aton sini nga palibot hindi lang man sa kalamidad in terms man pagid sa security. Bombotsam ang isa man ni sa ginutukan sang nasambit sini karon niya nga hanay sa Armed Forces of the Philippines. Ang ginapasalamatan lang kay ang administrasyon subong full support man in terms karon sa pag modernize man no ti ang latest amuning mga kagamitan nato ang mga Black Hawk no nga mga helicopter nga gina purchase man sang Pilipinas agud nga tibas mapanami pagid ang aton sa diyang mga performance in terms karon sa pag-maintain sa prison order diri karon sa may Region 6 Bombotsam. Kung bago ka graduate bilang reserve member sa Philippine Air Force, anong tawag si mo? Come again? Kung bago ikaw graduar bilang reserve member sa Philippine Air Force, anong tawag sa imo?
Mga ano na sila, mga enlisted personnel. Enlisted personnel. May ranggo-ranggo ba na? May rangko na kay kung nakagraduate Anong una nga ranggo? Sergeant. Sergeant. Thank you, Gid. Depende na sa ibong may mga Thank you, Gid, Sergeant. Thank you, Gid, Sergeant Jomar Villa. You're welcome. Bation pangarakak ni sino garakak to si Bumbupaw pud ka mo na. Ari Mansaga si sa diho. Sige pamating na bayang na interview nyo sa Philippine Air Force sa Bumbo Jomar, Sarge. Ari si Lieutenant Colonel Emerson Banyadera, Bumbucham. Ang hapon, currently we are celebrating the 40th anniversary of Tactical Operations Group 6 dito po sa Dingley, Iloilo. Ang aming guest of honor ay aming Wing Commander, Tactical Operations Wing Central, Brigadier General Moises L. Micor, Philippine Air Force. Vlogging of information kung ano yung mga activities ninyo na i-share niyo po publicly na hindi po okay. Sige, isip muna ako sige. Okay. We're here dito po sa Western Visayas. Hindi lang po being as an Air Force, but a uniformed personnel po para ipaabot yung serbisyo ng Armed Forces of the Philippines sa mga katauhan, sa mga personnel po ng Western Visayas. Hindi lang po sa aming mga assets na available for magagamit po sa HADR operations, pati rin po sa pag-engage po namin sa mga medcap activities, stakeholder engagement. Kami sa Philippine Air Force, especially itong Tactical Operations Group 6, ay handa sa anumang kalamidad na dumating po dito sa Western Visayas. We are equipped with HADR equipments na pwede po natin magamit 24 hours at meron din po kami mga personnel na readily available upon call para po mag-responde sa anumang kalamidad na mangyari po sa Western Visayas. Hindi lang po dito sa Iloilo, kundi pati rin po sa Bacolod. Meron din po kami mga katauhan na handa pong tumugon sa anumang kalamidad, especially po ngayon sa Mount Canlaon na we are on alert 24/7 para anytime po na magkaroon na mangyari sa Mount Canlaon, andyan po kami, ang Philippine Air Force, para po tumugon sa anumang disaster. With regards po dun sa Canlaon, sir, ilan po yung mga personnel na nide-deploy natin? Kamusta po yung preparations natin and measures natin with regards po? Currently, we have a team na meron po sa Bacolod, TAC City po na Tactical Advanced Command Post namin, and meron din po sila mga equipment, readily equipment para sa mga HRDR operations. Bombo Jomar? Nabatian si Lieutenant Colonel Emerson Banyadera, ang Deputy Group Commander sa Philippine Air Force dito sa Bay Region 6. Kag gina-appreciate man naton nga every time sa aton sini iyang dugong bombo nagapakigbahin man ining Philippine Air Force din ang Tactical Operations Group sa pagdunar man sang ila sini nga buluwanon nga dugo iya Bombo Jomar. Ang support ni ara gid ako naton sini ka makita bumutsam kag gina-utilize man no ang mga ROTC lang nga nag-take man sang ROTC no sang Air Force man. Isa man na sila sa nagabulig man sa pag engage pagid diri man sa aton sa Bombo Radio bumutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 news and source of information, Basta Radio, Bombo. Thank you so much, Bombo Jomar Villa, Sergeant Villa. Perte, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Congratulations sa Philippine Air Force. Kag subong manti sa gyapon, ang Bombo Radio maga-partner gid sa kun ano man mga helikoton sa Philippine Air Force. Sa Philippine Army sa pangkabilugan, and of course sa tinginabi man nato nang ilaman sila pag-extend man sa bulig nila sa mga outreach program, sa mga medical mission, and of course sa aton sini bloodletting activities diri man sa bahin sa Bombo Radio Philippines. 53 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Hingang ko balita ni Bombo Hana Andaza. Kaso sang aksidente sa dalanon sa probinsya sa Iloilo nagtaas subong nga tuig suno sa IPPO kag si Mayor Inday Raiza Treñas mag-obra sang team nga magamonitor sa obra sa Metro Pacific Iloilo Water sa gud masolusyon ang problema sa tubig diri sa syudad. Mga balita man with the Bombo Hana Anda sa standby sa aton sining mga kuturan. Ang aksidente man sa dalanon sus Maria Kagusip nagainasud-asud lang sa mga kamumbo naton mao halong gid kamo da kun doble ng halong nyo, triplihan nyo pag ng halong nyo sini.
pisar nga mayara kita sa pagpanghalong may iban sa gyapon nga tido ay nagahalong iya at sa gyapon no sa mga kabumbo naton mas makabuligid kung nagahalong ikaw sa pagmaniyo sa imong siningang salakyan. Ari na si Bombo Hana sa aton siningang linya. Bombo Hana sa report, please go ahead. Naglabot na sa 2,530 ang record nga mga aksidente sa Dalano sa probinsya sa Iloilo, Bambocham, humalid iya Enero 1, tubtob sa bunga Hulyo 13, sa bunga tuig sa Iloilo Police Provincial Office, 3 months na pag-angot naton kay Police Major Rolando Aranio, ang spokesperson sa IPPO, iya dirigin na pangayag na nagapangon na diri nga rason amo ang reckless driving kung sabihin ng ibang diri naga-overspeed ka pang-agaw iya sa linya o kung naga-overtake ka sa mga kapareho sini nga mga sasakyan sa nga nagagamit sa Dalanon Iyabong Butcham. Iban man diri amo ang heavy traffic kung diriin isa man karason nga malapit na distansya sa karasakyan, driver's error, ginakabigban nga mga rason ng mga nagadistraksya sa Dalanon, nakainom sing makahulubog na ilimnon, mechanical defect, guba nga mga dalan, kag ining matulom nga mga alagyan o kung wala pa sa mga street lights, kumbaga nga mga Dalanon, rason man sa distrasya sa sining doon sa probinsya iya sa Iloilo. Pagsunod man diri kay Aranio, sa among iyang data, 1,597 diri ang nagresulta sa pagpasaka sa kaso nga damage to property, 864 ang physical injury, kag 77 naman ang homicide. Kung ikumpara man naton sa nadigad nga tuig, may ginasaka ini nga sa 61 o 161 sa mga kaso nga nagkalin pa sa 2,477 nga na-record sa amo man nga tiyon. Ipabati naton ang pahayagman ni Police Major Rolando Aranio. Kung lantaw naton ang comparative data, i-compare naton ini sa previous year sa 2024, sa kabilugan may ara sini siyang 61 gin increase o kung may 2% sining increase sa pangkabilugan. Kung sa diin, kung lantaw nato ng aton dato sa damage to property, may ari sini sang 7% kay gin increase o kung 106 ka incident, kag may ari naman ini sang pagnubo sang 5% kung lantaw naton sa physical injury o kung may ara sang pagnubo sang 43 incident. Amo man sa homicide naton may ara sang ginubo nga 3% o kung duwa no ka mga incident ang ginubo kun ikumparar naton sa gintalikdan sining tuig. Kag nakita man naton diri bumbuhan na ang mga causes ang aton sining mga aksidente sa Dalanon, which nga to sa aton sining pagtuon gapakita nga ang isa sa mga nagatulod gid o kausa sang aksidente among reckless driving. Upod na diri ang aggressive sining behavior sa mga motorista nato no, pariyo sini sang tailgating o kon ang paggitgitana gid no, ang pag masyado nga malipot ang distansya sa ginasundan sining salakyan mo pa kusa kung pila mag-brake so matugay ni siyang aksidente mo man ang kusang gulpi lang nga pagkambyo sinisang linya no o ng improper lane changes amo man ang failure sini sa pag-yield o pagdulog para nga magsulod sa sa highway o kon right of way. So isa man diri sa nakita naton nga nagtulod man o kausa sang traffic accident amo sining heavy traffic. Which is nga common amo gining pinaka-kalabanan ginahalinan sang numero sang aton sining vehicular accident no. Bombohan? Yes, Bombochan na batandari ang pahayag ng spokesperson sa IPPO, Police Major Rolando Aranio. Ti dugay tanan ay ginapalintod nga maghinay-hinay lang sa pagpadalagan but mayara sa gyapon sa nag-overspeeding. Maghalong sa pagmaneho sang salakyan, mayara gyapon sang reckless driving. Mayara sang ginahambal kita nga kusang disgrasya ining overtaking. Kung may overtaking, why not abi diri kita ya sa overgiving? No, mag-give kita sang espasyo sa lagyan, hindi magsagad ka pangagaw sang lane. Mga munabla defensive driving galing iti sus Maria kagusip. Do hindi iya magtakop ang adlaw so pay layo lang subong kabay pang wala na mauntat na to
no? Makarecord naman kita sa another vehicular accident taman na bombohana. Amo gani Bombo Trump so diri man nga ti pagpangdumdum wala gid nagakulang so kabay pa kati responsible driving nilang kumbaga ang kada isa na ipaghatag din sa mga drivers nila non Bombo Trump. All right, sige. Ang balita mo ni sa kay Mayor Inday Raisa siguro i-plastar naton sa iban sa Manusin Public Affairs Program. Ito lang alang rin naton Chimpo. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of citizen information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombohana Andasa. Ti halong gid sa mga kabumbo naton mag-drive kamo sang salakyan ba ti halong gid kay mas mahal iya ang kabuhi sang sa iban sini nga pagkabutang dira. And by the way, sa aton sini nga mga kabombo may outfall na gali dito sa may metropolis area. May project na dira nga 2 ka 10 million no sa may area sang Lawaan kag metropolis. Outfall isa ka 10 million pagid sa Lawaan man nga area kag ongoing ang construction sang road kag drainage section 1 Haro 10 million construction sang road section 2 I do believe sa Haro man ini sa aton sini mga kauturan is worth 10 million kag road and drainage section 3 sa Haro worth 10 million pesos. Amo ni mga projects nga ongoing sa may area sang Lawaan kag Balantang area. So definitely gamay na lang nga mga ginutlo sa Jimpo matapos ng mga proyekto da maganaga ng pagbabaha dira. Kagati willing man nga mag-work hand in hand si Kong Jam. Same as with si Mayor Raisa, gusto niya man nga mag-work hand in hand with Congresswoman Jam Baronda. Of course, para sa kayuhan sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Oy, ginaremind ko liwat ginaremind ko winner naton sa aton sini nga special draw ginlawang ni Mombotsam launa 40. Launa 40, taga Barangay Tigbawan Road, Kabatuan, Iloilo. Si Mary Ann Laganyang, yan sini nga proof of purchase is Gardenia. Ma Mary Ann, mag-claim ka sang imo sini nga premyo dire sang transistor radio nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. May LED light, may flashlight, pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Kag rechargeable, pwede mo madala sa diin lang yang bahin sang lugar kay makasagap gid sang signal sang radyo. Kag 500 pesos nga cash pangliti mo. Pero mag-claim ka sa premium mo, dapat may dala kagin mamahang 5 ka entries or more. Mas madamo, mas maayo. Malay mo ba sa sunod siniyang weekly draw, ikaw naman ang magdaog. Sige, iban, sini nga mga balita kag impormasyon, why naton tatapan, itugyan naton sa masunod sa Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Inis Bombot siya, Blanco Vergabilin sa imo. Sama na yan nga hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Aling magalan ka? Arlene Katikista. Taga din si Ma'am Arlene. Barangay Kamambugan, Dingles. Ano proof of purchase ni Ma'am? Ipicascent oil, sir. Ipicascent oil. 4,000 pesos. Second prize. Isipon na to, Ma'am. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 4,000 pesos. Ano ni Ma'am Arlene ang 4,000 pesos? Idagdag ko sir sa akong nga bakal sang purchase, pang bakal sang bulong sang akong nga mister nga nastro. Akong dira nga mga kasi manuwa sa Dingle, mag-intra man kamo sa promo sang Bombo Radio. Kay basi kamo man ang sunod nga magdaog. Basta Radio! Basta Radio Bombo. Star FM! It's all for you. Talan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Muscle, nagakinahanglan ini sang exercise. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, called Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 13 to 19, 2025.
Nangin kaupod ninyo sila sa Father's Day 2025. Mangin inyo naman sila liwat exclusively sa Hulyo 19, Sabado, as Plazuela de Iloilo brings you Concert at the Plaza presents The Rock Station Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 20, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente.
Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanum. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Cool Tuesday afternoon. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Balikan na naman kita para sa kahapon lamang program, July 15, 2025. Panweldo para sa iban. Sa iban hindi. Basi tag sa 20 pa, na, di ba? So sa ang iban basi tapos na. But anyway, those nga mag-receive sang ilang mga salaries today, enjoy, see to it nga may mas-save. Bisang gamay lang. So sa nga hapon, balikan natin ang mga istorya diri nga aton nga igadulong sa inyo. May ara nga wala pa nato nasugudan, may ara nga nasugudan na naton. But anyway, check ko lang ang inyo nga mga istorya madira. Basi kung nasuguran nyo na or basi kung natapos nyo na gid. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, i-close na ang envelope. Ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Or basi makapamasyar ikaw, dire sa syudad sang Iloilo, bitbita na lang ang imo nga letter. Kung nag-join ikaw sa aton nga promo subong, bitbita kaupod sa imo nga entry. Kag i-drop man dire sa istasyon sang Bombo. This is Tita Regine para sa Tuesday edition sang kahapon lamang program. Aring ato ng bahanon para sa inyo tanan as I welcome you all diri sa KLP from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday when I am king. Good afternoon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts obey, you and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Soon we'll live the dream in a
Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. in our hearts domain. You and I will reign someday when I am Someday when I am King, Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gadoslao. Kaya ako ya someday when I am queen. Kaya ang ako ngalan Regine, that means queen. 25 minutes after 2 o'clock, let's go straight sa pagbasa na sa ating makasaysayan. May special request today. Today's July 15. This is from Lavender Mom. My dearest Tita Regine. First of all, I would like to greet you a pleasant day and good afternoon to you, Tita Regine, and also to all KLP lovers, listeners, and letter senders. And I'm here again to share my story. Hi! Hello sa inyo tanan. Ready na bala ka muliwat sa pagpamati sa akon nga istorya? Ako ini si Lavender Mom. Okay, let my story begin sa nagabusong ako 8 months sang ako nga agot. Aga pa ako nagbugtaw, mga 5 sang kaagahon, kay nadumduman ko, ang monggo nga ginbulad ko sa ibabaw sa atop, wala makuha. Gani, nagpatong ako sa drum nga may tubig nga tunga ang sulod. Kay akon kuhaon ang monggo nga ginbulad ko. Tapos, hinali lang, naghilay ang drum nga akon ginapatungan. Gani nagpanguyat ako sa amon banggirahan, kag nagkabit-kabit ako sa banggirahan, Tita Regine. Naguba gid ang banggirahan, kag nag-apok ako sa puno kapaho. Naghambal ako nga, Lord, basi mabari ako, kag basi kung ano matabo sa baby ko. Tapos, ginbalikid ko ang drum ay nag-atubang gid ang drum sa akon. Naghulid kami sang drum, kag thanks God kay Lord, bisan gamay nga sakit, wala gid ako sang ginbatsyag. Kag nagbangon ako, kag ginsugid ko kay nanay ang natabo. Tiyambal sang nanay ko, ano imo gadgad nga nagsaka ting mo sa drum nga kadako na sang tiyan mo, manugbata ka na gani. Tapos Tita Reg, nagpa-check up ako hambal sang doktor. Okay man ang baby, kag ang posisyon sini, why na ako nag-adto sa manughilot. Tapos, sang adlaw, sang ako nga pagbata, 1 night and a half day ang akon nga pasakit. Kag nagapalang luya na ang akon nga lawas. Ganigin refer ako sa hospital sa city for cesarean. Pero salamat, kay ti wala makugin cesarean, kay ginkohet man lang ni Doc ang bata, kag naghulag ang bata. Amo nga nagbata man ko dayon pag abot sa hospital. Amo tugali ang problema kay wala ko nagkadto sa manughilot, nagdukot or nagdasok ang baby. Amo nga dugay magwa. Tapos after 1 day nagbata ako tarej, kay gin-bleeding ako, gintugungan ako sang dugo, mga 3 bags gid. Kay ang dugo ko baw 5 na lang, gani shadow ka na ba? Wala baan ba? Tapos amo ini ang akon nga bata, kung mag-init lang ang lawas, nagaturong dayon ang iya mata. Ti amo nga wala ako gid siya ginapabayan. Gasarala lang ko kung anong himuon ko, kay hindi mapaktan, bisan init lang gamay, gakudog-kudog dayon, kagaturong ang mata. Madula man lang kung mahilot ko ang bilog na nga lawas kag banyusan. Ginpa doktor ko man, Tita Reg, hambal ni Doc, kung amo ini ang problema sang bata mo, hindi mo pagpabayan. Magpaluya, gani nga monitoron mo dayon ang iyang lawas. Kung may init, paimnon bulong. Tapos isasadto ko hapon, ginhagad sang iya mga pakaisa ang akon bata, nga manguha sang Indian mango,
Tindita niya ako magsugot kay hapon na, mga 5:45 na. Ti abi ko ya, sa lapit lang sila manguha. Ay imo kay sa layo gid sila yan nagkadto. Dito pa sa uma ni lola nila, nga mga 1.5 kilometers pa ang ilaging kuhaan sang Indian mangoes. Kag sanggab ina sila nagpauli, hambal ko sa ila pagpuli nila. Nga ang gabi na kamo, dula kamo katilaw pa ako. May ara na gid sa lapit, dito pa kamo makuha sa layo. Kundi nagabihan ka mo, kay hambal sang bata ko sa akon, nagpasignal pa kami nay. Tapos bisan wala mahugasan ng Indian mango, ginbira-bira nila kaon. Samtang nga online, kag upod pa nila ang ido namon nga si Papi. Ginambalan ko ang bata ko, nga butangan na sang 7 nga hilo ang koto sang ido. Hindi gali amuna nga hilo ang iyagin butang sa ido, kundi ang zinc phosphide nga hilo ang nakita na. Nga para sa balabaw, tana to. Lain ang gintudo ka na, lain tana, iyagin butang sa ido. Wala niya pagbasaha. Ang bata ko nga babayi, 14 years old. Tapos ang isa, 12 years old. Tapos, ang tulog na kami, nagbugtaw ang bata ko nga babayi nga 14 years old. Ginpukaw niya kami ni tatay niya. Haba na sa amon, nay. Pero init sang tutunlan ko, do hindi ko kaginhawa. Bisan mag-inom ko tubig, pero tigid kamala tubog ko. Kag do nagahugot ang liog ko. Kag naghibi na siya tita, kag nagpalanglapsi, kag nagpalanugnaw. Gani, nagsala kami ni tatay niya, kung ano amon himuon. Ginpukaw niya ang bata namon nga lalaki. Ginhambalan niya doy, bugtaw, pang-ilis kaw, kag kuhaon ng motor mo, dalon ta sa ospital, ibayon mo. Tapos ako, nag-ilis man, kagahanda na magpanaw, kag ang bata ko nga babayi, nagakudog-kudog, kag nagpalanggit na, kagapangihi na sa iya shorts. Kag kung ano na lang ang ginbanyos ni tatay niya kana, gani na dumduman man ni tatay niya, nga painon, kag banyusan sang lana, nga iya nga ginbakal sa ati. So mo to, nagamat-amat kuha ang ginabatsyag sang bata ko. Tapos, ang isa ko naman nga bata, 12 years old. Nagbugtaw man tita, kag nagkudog-kudog man. Hambal naman sang tatay niya, ano man timo, nalamigan ka man? Med gani, ginpainom man siya namon, kagin banyusan sang lana, kagin panilaga namon, ang ilang pamatsyag. Hasta nagmaayo na ang ila pamatsyag. Gani ginpamangkot sila sang ila tatay, ano, gindala nyo ido nyo, manguhain dyan mango? Siling nila huutay. Basi, sige kaon nyo pa ho, sige kugos ninyo, kag pulas ang inyo ido. Balaan nyo na gid, nga damo hilo lawas ka ido. Sagi nyo kahikap. Gakaon pa kamo pa ho, na ano kamo? Ano man tana, inyo raman pamensar man kamo hay? Nagpakulba pa kamo sa amon? Hay ti? Tita Regine, wala na namon sila madala sa hospital. Kay awiyo naman sila mong. Libog man namon ulo kung naano sila. Nakakaon hilo para sa ilaga o basi na tabuan. Pagkuha nila sa Indian mango kay di mariit gawa didto. Mga 6 p.m. na sila nakaabot to sa puno kapaho. So, until here na lang ang akong sulate Reg, kabay pa makahatag man pagtulunan, ining akon nga kasaysayan. So thank you very much for reading my story. Lovingly yours, Lavender Mom. Lavender Mom, basi laban-laban gid, nahaklo to nila, no? Ang ano to, zinc phosphide, atong hilo nga ginbutang nila sa ido. When supposedly, lain dapat, no? Ang ilang gin butang to sa ido para nga makuha ang iya to nga mga pulgas. Tapos, laban-laban gid ni, no? Nga ti, samtang nga nagalakat sila or maybe samtang nga nagkakaon sila sa Indian mango, ti sige man ang hapulas nila sa ido. So, most probably, may ara ngati gakaon sila gapulas sa ido, so laban-laban la man nila ginugasan ng Indian mango, so may nakaon gid sila nga hilo nga amo to ang natabo. Ti mayo lang kay ti nangin effective ang inyo nga ginhimo para sa ila, so wala natuloy sa hospital gani sa mga kabataan dira, no? And of course sa mga parents man dapat ang paghalong gid kag ang
bantay sa mga kabataan, anong ilang mga activities, anong ilang mga ginahimo para nga makalikaw sa mga amusinin, no? Nga mga hitabo. Salamat gid sa imo gin-share diri sa sininga hapon, Lavender Mom. It is now 35 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita with more stories para sa inyo. This is Tita Regine and this is KLP. Most yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sa Lat ni Deo sang putotan, my dearest, Inda Regine. Good afternoon everyone sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, sa mga classmates, mga avid listeners, mga KLP lovers, kaangay nila Lola Amparing, kag iban pa. Sa imo man, Tita Regine, sa kahapon lamang program, madamo gid nga salamat and good afternoon gid sa imo. Inday, jaduman ako nagapabatsyag sang akon nga i-share nga teleserye siguro. May siguro may makarelate man sa story ko nga entitled My First Crush. Sige don gani, suguran ko na. Inday, second year college ako sa makabatsyag sang crush o kung pagkagusto sa guy. Kay aragid sa kanya ang katangian nga hinahanap ko. Tall, dark, and handsome. Imagine, 6'2" ang height. Gani inabighani ako sa taglay na katangian sang panlabas nga anyo. Paano abi, ginapanaw ko lang pakadto sa school. Bali ang schedule ko sa class from 5 p.m. to 9 in the evening. So siguro mga sobra man 1 week, no-notice ko ang guy every time nga maglakat ako pakadto sa school, permi ko tana makitaan. Sa isip ko lang, basi off duty na or off duty na sa work. May best friend ako, tago lang natin kay Cecil. Pareho man kami sang kurso, kag isa man siya ka Ilongga. So ambal niya, abi mo, nga wala ko nakita ang guy nga nagatindog da permi sa dalan nga ginaagyan naton. Crush mo siya no? Babay ilang, saruman, makilala mo dunday akong bahala. Abaw inday, matuod gid man. The following day, sus, detalyado pang mensahe nga nakuha ko kay Cecil. Raymond Gali ang name sang guy from Cebu City. Isa ka basketball player sa school, pero way na makatapos ang pag-eskwela, bangod sa kakulang sa financial. Gani, nagpasimpalad na sa Manila nga magpangita sang trabaho. Kagisa siya ka master baker sa isa kakilala nga bakery. Malapit lang sa school, kundiin, dyan ako nag-eskwela. Kay walking distance lang ang house ng amo ko. Inday hambal ni Raymond kay Cecil, ako gidman kuno ang ginabantayan niya every afternoon. Kay gusto gid niya ako nga makilala in person. Nagahulat lang kuno sa sang tiyempo nga nag-iisahanon lang ako. Inday,
Natuman gid man, kag naging friends kami. Until nga nagpanguliyag sa akon. Halos everyday, ginadulong kag ginasugat niya ako sa school. Masobra lang 1 month, ginsabat ko siya. One time, gindulong niya ako sa balay, may pasalubong siya nga cake. Kay nahuya man ako, so, gipakilala ko si Raymond sa akon nga amo. Okay lang man sa akon, nga idulong niya ako sa school, kag idulong pa uli sa balay, pero ang pasalubong nga halos everyday ay hindi na pwede sa akon. So ginambalan ko tana, masaling ko base pag-abot sa sweldo mo ay na ikaw sa nabilin nga sweldo. So inday more than 3 months ang amon nga relationship nga kami na nga duha. Tapos nagambal siya sa akon nga kung pwede kuno kami nga maglantaw sa movie. Nagpasugot man dayon ako. Basta, early lang ako nga naghalin sa balay, kag bit-bit ko lang ang uniform. Tapos naka-t-shirt and maong pants ang akon nga suksok. Nakaplastan na kami sa pulungkuan, kag kampante nga nagka-concentrate sa palabas. Siguro mga 25 minutes gidman. Nakibutakon, gulpi niya ako nga ginhalukan sa lips. Aba, why man lang ako ginhatagan abiso? So sinday, why bala ako magtindog kag magpauli dun takon ay ilam. Ginuyata na ako sa hawak. Sorry for that. Okay. Why ginapunggan, no? So sinday, bala ako magtindog kag magpauli dun takon ay ilam. Ginuyata na ako sa hawak. Why man ako makapalag? Kag dayon ginpapungko niya ako balik sa pulungkuan. Naghambal dayon siya nga sorry na, abi ko ayos lang sa imo kay ti girlfriend ko naman ikaw. Abaw ginsabat ko, ay gali. Basta mo na lang ako yung ginhalukan nga wala ka naglisensya. Inday napatapos gid man ang movie kag magpauli kami. Gindulong niya ako sa school kay may klase pa ako. Tapos insugat naman niya ako mga 9:30 in the evening. Inday, isa kahapon, samtang nagapanaw kami pakadto sa school, naglisensya tanakanakan nga mabakasyon siya kuno sa Cebu City kay madugay dun tana nga waay ka pauli. Ti madasig man takon magsabat, ay oo, kay ti karapatan mo daya nga magbakasyon sa imo nga pamilya. Dayon nag-request kung pwede tana makapangayo sang picture ko kay ibutang na kuno sa iya nga wallet. Di ginatagan ko man Almost 2 weeks man lang ang bakasyon niya. Inday, way pa gani 1 month after nga nagbakasyon tana. Nakabaton ta akong letter sa registrar's office. Gintanaw ko dayon ang sender, relative from Cebu City. So madasig ko nga ginbasa. Tuman gid ang akon nga kahadlok, basi bala kung anong ihambal na kanakon. Pero nagsala ako, kanami man sang iya mga advices, basta nagpakilala lang tana nga live-in partner siya ni Raymond. Kag may isa sila ka anak, masobra pa lang daw 1 year old. Advice na kanakon, lamharon ka pa, tapuson mo ang pag-eskwela mo. Hindi ka magpatunto kay Raymond. Bangod, may maayo ka pa nga boss damlag nga nagahulat sa imo. Okay. Deadma ko lang sa isip ko. Need ko nga istoryahon si Raymond about kay Melanie nga ang nagsulat sa akon. Inday ginistorya ko si Raymond kung sino si Melanie. Madasig man tana magsabat. Naabutan na nga ginabukad ang iya nga wallet kag nakuha niya ang name ko sa picture kag address sa school. Yes, Inday. Live-in partner na si Melanie. Ginako na kanakon. So nag-decide ko dayon nga makipag-break sa iya, ura-urada. Hindi na ako gusto nga magdugay pa. Base kon matuntuhan pa niya ako, no? Kung papangibabawon ko ang ako nga balatsagon sa iya. Bangod sa pagkamatuod, palangga ko na siya. Abi mo, Inday, kung ano ginhambal na kanakon? Sigurado ako sa akong kaugalingon nga palangga tagid ka, mahal na mahal kita, kag walang halong panduloko. Pero kung hindi ka nagid,
hindi ko man pagpunggan ang kagustuhan mo, munihambal niya sa akon. Tapos sabi niya pa, pabay ilang, nga padayon kita nga palanggaon, until nga maka-move on ako. Madasig ko man nga ginsabat, abaw, maswerte, ikaw kanakan. Imagine, ikaw ang first crush, first kiss, first love, kaglabaw sa tanan, ginpalangga kita sang sobra, at walang pag-alinlangan sa sulod sang 6 ka bulan, nga in a relationship kita. Kag thankful gid ako sa pagpalangga mo, kag pagrespeto sa akon bilang isa ka babae. Inday, graduating na ako sa college, o kung 2 years after sang breakup namon, way ko gid ginpaabot nga mag-cross ang landas namon nga duha. May karga siya nga baby girl, kundi ako magsala, siguro mga 6-month-old nga baby. So nagtulokay kami, nag-smile siya sa akon, pero madasig ako nga magtalikod dayon, kag magpanaw. Inday, amo ini ang akon nga unforgettable moments nga na-experience sa first love ko. Until sa kasalukuyan, bigo man gihapon. Hehehe. Ganon talaga ang buhay kung hindi ka mo para sa isa't isa. So tubtub na lang diri, Inday, dutuman nakalawig ang akon nga teleserye. Kasi nakapoy doon ikaw magbasa, tama doon anay dya sa sunod duman. Please, correction is under your care. Holy Spirit, lead and guide us to choose life and choose it every time so we can live the best way we can. In Jesus' name, amen. And Lord, open our heart and mind to your plans and desires. Help us to rely on you and your word and not on any signs around us. So thank you so much for reading my letter, Inday. Keep safe, good health, and more power, protected and blessed. Love and prayer, Deo Sang Putotan. Wow, Deo, mo galit dyan ang istorya ng imong first love, first kiss. Galing, no? May live-in partner na galitan na. Ay, maan, nga wala nang panugid sa imo. Mo gina, no? Kung malayo ka sa imong pamilya, ang mga lalaki, wala nga iban. Ang iban lang ha, hindi man ang tanan. Kung malayo ako na sa imong pamilya, kadto ka sa iban nga lugar, ti, ubra ka naman to, bago nga pamilya. Bah, doon mo nagid sigurong plano niya. Mayo lang. Kay nasalbar ikaw, no, sa panliling lang kuntani. Pero I am sure ito ay masyaguro paabuton sa imo nga kung ano-ano pa da. Kiss pa lang gani. Di ba? Walk out ka na. Anyway, 47 minutes after 2 o'clock, magarpan ng balik kita diri sa Kahapon Lamang program with another story to be given sa inyo. Sa gihapon, kaupo din niyo si Tita Regine. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B-vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan. Minutos makaligad, ang tak na nga alas 2, din naman kita sa sulat ni Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Hello, hello! Mayagin nga hapon sa tanan tita, sa inyo, sa management and staff of Bombo Radio and Star Nation, Star FM. So listeners and viewers all over the world, sa mga teachers, parents, mga estudyante, schools, trusted personnel, school heads, mga guardians and yayas tita. Happy school days, events and activities. Hambal nanda, in unity, there is success. Sa kung ano nga programa kag proyekto sa tagsa ka eskwelahan tita. Jaruman kita ma-remind pagid sa mga kabataan, especially ang mga nag-schooling pa. Kung magka-memory gap na si Lola, hindi ron ka-remind. Kung may meeting kinder, high school and college, attend gid, kay importante na ang instructions ng dean kag teachers. Ako niya dati, tita, paborito ko dyan before mag-start ang meeting sa auditorium. Ay, gadali-dali ko na magkadto sa gate kag maglisensya sa guard. Pwede kagwa. Of course, given students are not allowed maguli kay ti may meeting gani. Ti wait si Lola few minutes. Pagbukas dako nga gate kay magwa ang school bus, magwa man si Lola. Ahead, una patakon sa school bus gwa. Kay ang guard, gaduko-duko pa sa gate. Pagtamwa ya ato na si Lola G isagwa. Pero rason ko, ay, matigang kag matuon patakon. Buti na lang kalabanan nga guards, classmate or kilala ko tita. So mga working students, how? Kung hindi, basi na suspend pa ako. Pero updated ko kay mga boardmates, nga classmates ko, ga-attend sanda ti-ask ko man seatmates ko if ano na-announce kag ibang info tita. Not now, kay basi ba blacklist kami o masuspend. So ari pa tita ho, dapat behave kun exam. Stay anay sa boarding house until matapos ang exam. Kami dati, kay may vacant, nagkalit gid kay tibrato patong sini sang una, kag sadya kay ti friends, classmates and boardmates, mga paryente man namon, mga paryentihanay man lang kami tanan, ay maan. Ano nga coincidence? Natubuan lang. Pagbantay sang jeep nga haro si Pio, hambal ko, pelion ta, gamay lang unod sang jeep, kay basi may mga teachers kita nga makasakay. Ay tita, nanuman nga, sa karako katawang amon ginsakyan nga jeep, John gid si Sir I. Tita, ang amo niya Filipino teacher, nga parte katanda sa psychology. Bala na gani, kung may boyfriend or asawa kaw, kung nagabutig kaw amuman, sadya, pagpungko namon, aragid, kag namangkot si Sir I, kung diin kuno kami makadto. Tiyambal namon, sa city, Sir may kinahanglan lang. Wala pa ka mo exam? Siling niya. Wala pa sir, bal namon, vacant namon Pay ang kulba namon tita, porte man. Gayuhom-yuhom lang si sir tita. Bala niya siguro, tanan kami, wala BF, hehe. In fairness, buot, kag maayo nga maestro si sir tita. XM daan, may pamilya daw high school na gani anak niya. Sadto ti 35 years na, may apo na ba? May apo na ba si sir? Ma-remember ko gani ang mga memories during school years. Kay tita doon na hamuot gid ko dala sa batang edad. Pero ang amon man parents, ga-remind gid permi tita. Okay lang, mga escapades, kung ano-ano, with trusted friends. Basta pagbalik, intact pa dapat ang values, tita. Touched man si Lola ay, pangumalang daan, income generating nanda. Bisan nga anda man di mga lupa, ginpanubli, ginmana sa mga ninuno, sa kaluoy, nakatapos man kami nga tatlo.
Ang anda mga apo, isa na lang ga school, grade 11 pa lang, senior high. Hope, ubayan mantana ni Lord kag makatapos. So till here na lang tita, take care everyone, mabuhay and God bless Lola G of Iloilo Province. Well, pretty normal sa mga estudyante, no? Nga may mga amo sina nga mga escapades, may mga amo sina nga mga ginapanghimo sa eskwelahan. Ang iban gani is worse than that. But anyway, I am sure nag-enjoy ka mo and nami gina, no? Nga ginapamatian nyo man. Bisan nga medyo gamay nga padungol, pero kabalo ka mo sa inyong nga limitation. Kabalo ka mo hanggang saan lang ang pwede nga kumbaga, hindi man dinungol, no? Pero hinabla nga, kabalo ka mo nga. Dapat hindi paghimuon, pero ginahimo. Kaya enjoy lang. Pero at least kabalo ka mo sa inyong mga limitasyon. So, salamat, gid sa imo, Lola G of Iloilo Province, for again sharing with us diri sa KLP. Magapanumbalik kita sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine, pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagka-responsable. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Sarap ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga Iban pa nga mga istorya diri like kay Nengni, kay yan ni Aguila sang Sri Lanka. We have no more time left, so may I just again invite everyone sa inyong mga istorya dira nga tapos na, nasulat nyo na, gin pangabudlayan nyo gid. Recalling kung ano mga nagkalatabo sang una. Pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat, pwede na gid nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And I acknowledge for today, naka-receive kita how many letters naman coming from student mom. Kung hindi ako magsala. Alright, magasunod na mga kabombo, ang mga paborito nyo naman ng mga dramas kada hapon. Siyempre, pagkatapos ang kahapon lamang program, ang Tuyang Ermitanya. Magasunod, after sa Tuyang Ermitanya, ang Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So enjoy lang the rest of your afternoon sa pagpamati kag pag-watch ang mga programs diri sa Bombo Radio Iloilo. Balikay kita tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.